Se gorngv hnamv, oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngx nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv, zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh, hnamv maiv zaamc yaac maaih laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv dorh biangh nqoi, zipv lungh ndorm nyei njang. Maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev, corc sou duqv wuonv, maaih lamh hnamv nzuov baac hnoi ziux. Se gorngv maiv hnamv, hmuangx doic orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh hoic jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bauh, hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maiv ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh wuov, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv mienh. Longc nzengc hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh wuov, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv mienh. Tov zuov yie mienh muoz mbuo yietc zungv oc. Ih muonz mbuo haiz longx hnyouv haic, yaac benx longx haic nyei muonz oc. Mbuo aengx duqv nzuonx daaih yiem naaiv buangh doic. Laah bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv fin-saeng yaac zipv deix mienh muoz oc. Oc, laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac. Nor zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. A'hneiv aengx zipv mbuo yietc zungv bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem ih hnoi orqc, 10 hlaax 31, 2021. Mienh muoz, 10 hlaax aengx aav lamh dorngx loh, aengx bieqc 11 hlaax, 12 hlaax. Yiem norm hnyangx 2021 yaac aengx dorngx aqv orqc. Ziangh hoc gengh jiex mingh siepv haic hnangv naaiv nor, dongh mbuo hnangv mbuo hiuv nor. Siepv gau. Hnangv naaiv nor, fih hnangv nyei oc, zipv mbuo mienh muoz bieqc daaih juangc jienv hoqc yiem naaiv orqc, hnoi-hnoi leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc mbuo bieqc daaih juangc jienv hoqc hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Lengc jeiv nyei yiem naaiv deix caamx mbuo caax mingh taux eix leiz caux fiem-fingx nyei jauv, m'jangc dorn caux m'sieqv dorn nyei eix leiz caux fiem-fingx nyei jauv. Hnangv naaiv nor hnamv daaih ih muonz mbuo aengx duqv bieqc daaih juangc jienv orqc, hoqc jienv mingh hnangv naaiv nor. Nor mienh muoz, a'hneiv zipv meih mbuo bieqc daaih oc. Meih mbuo bieqc daaih juangc jienv zoux nyei gong se oix zuqc zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic oc. Zatv fungx cuotv mingh orqc, bun mbuo nyei doic, njaaux doic, mv gunv sienx nyei mv sienx nyei, yaac bun ninh mbuo haih duqv bieqc daaih caux jienv mbuo yiem naaiv hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, zorqv yie bun fin-saeng oc, fin-saeng aac. Zorqv yie bun fin-saeng liuz dangh bun fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo mienh muoz oc. Baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv liuz aeqv, baengh orn muonz yiem Taiv Guoqv, Laauv Guoqv, Zong Guoqv, caux jienv Faac Guoqv nyei oc, mienh muoz. Yaac ih muonz se yaac benx kuv qangx bun mbuo weic zuqc Ziouv Tin-Hungh mbenc daaih nyei ziangh hoc. Norm-norm ziangh hoc longx, norm-norm hnoi longx. Hnangv wuov laai gorngv nor, ih hnoi zungv benx mbuo nyei setv mueiz nyei hnoi yiem naaiv 10 hlaax. Haiz mangc ndau wuov hnoi nyienc nor mingh siepv gau, yaac mangc mbuo nyei hnyangx-jeiv yaac haih zuqc jienv daaih siepv. Se gorngv COVID naaiv siepv nor, yaac gorngv fuoqc fin-saeng. O, zeiz nyei. Ok, se gorngv COVID ninh haih ndau wuov mingh duqv ndongc naaiv siepv, hnangv mbuo ziangh hoc nor mingh duqv ndongc naaiv siepv, dangx siepv deix, zuqc siepv deix nor mbuo zungv a'hneiv gau. Longc hnyouv duqv buangh mienh muoz doic oc. Maaih deix hnamv jienv gorngv dongh mv gaengh sienx wuov deix mienh muoz yaac haih duqv maaih qangx caux yie mbuo jiu tong doic yiem naaiv, dongh loc caux jienv bieqc daaih muangx wuov deix laengz zingh meih mbuo oc. Meih mbuo gengh ziangh horngh haic. Maaih deix gaengh taux ziangh hoc mv baac bieqc daaih zuov jienv liuz taux ziangh hoc mbuo haih juangc jienv taan. Naaic se laengz zingh haic mbuo longc norm ziangh hoc jienv. Se gorngv mbuo longc nyungc-nyungc jienv bun Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei longc ziangh hoc jienv bun mbuo. O, laengz zingh oc. Laengz zingh fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac hnangv. Jangx gorngv-kaeqv gorngv, ziangh hoc mingh siepv haic mbuo gox jienv faaux. Yie gunv nyei hnyangx-jeiv gox jienv faaux mv baac nyei hnyouv mv gox oc. Meih ndongc naaic lunx meih zuqc gorngv joux waac, yie mbuo naaiv horpc zuqc gorngv deix waac. A'hnoi yie caux ndau wuov yie maaih gorn, yie mbuo maaih gorn daux gaux guanh yie wuov, yie mbuo gorngv daux gaux biauv nor, nzengc naaiv kungx siang-sienx nyei mienh hnangv. Nzengc-nzengc naaiv hnyangx-jeiv naaiv daaih feix hmz ziepc faaux maengx hnangv lorqc. Naaiv yie mbuo gorngv taux mienh gorngv yie mbuo gox nor, yie mbuo daaih mv laengz gox nor, haaix dauh oix gorngv joux waac. Sin gox hnangv, hnyangx-jeiv gox hnangv ndau wuov, mv baac hnyouv naaic mv haih gox aqv. Hiuv duqv gorngv taux zanc hnyouv se daaih haih gox, hiuv duqv gorngv gox mv benx hiuv, gaengh hiuv. Se gorngv haaix dauh ndau wuov muangx nyei mienh maaih deix hnyangx-jeiv deix nor, se gorngv hnangv yie mbuo nor, hnyouv mv haiz gox nor, gunv binc zatv deix mba'nziu daaih bun yie mbuo oc, zatv camv-camv nyei. Wuov, zuqc gorngv tov deix wuov mienh lunx mienh nyei mba'nziu caux mbu'ndongx nyei oc. Auv lunx nor, gaatv deix zatv mbu'ndongx nyei, zatv mba'nziu bieqc daaih bun cing gorngv meih mbuo ziouc se lunx nyei. Hnyouv lunx oc, hnyouv lunx, hnyouv lunx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Nor mienh muoz a'hneiv nyei orqc, mbuo zipv mienh muoz duqv bieqc naaiv daaih orqc, maaih ziex dauh mienh muoz duqv bieqc naaiv daaih orqc, hnangv naaiv dauh wuov Wuonh Eix Leiz orqc, ninh mingh duqv fiev waac daaih gorngv, baengh orn muonz oc, aengx duqv nzuonx daaih buangh doic orqc, aengx caux jienv ziex dauh nyei mienh muoz yaac duqv bieqc naaiv daaih tong baaux orqc, tong baaux fin-saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih gorngv, a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Orqc, laengz zingh, laengz zingh ziex dauh mienh muoz orqc, dongh meih mbuo duqv bieqc naaiv daaih, aengx caux jienv naaiv dauh Manv Seng Saeqv Paanh oc, aengx caux jienv naaiv dauh Gai orqc, Gai wuov Meih nyei doic orqc, yiem Zingh Maix wuov orqc, hnangv naaic nor a'hneiv nyei zipv meih mbuo duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv muangx naaiv dienx taaih oc. Laengz jeiv nyei mbuo hoqc hiuv taux hmuangv doic nyei jauv orqc. Gorngv kaeqv maaih deix haaix dauh fai zipv dangh mienh muoz oc. Maaih dauh Liuz Lakv ninh fiev daaih gorngv, zuov yie fin-saeng mbuo yietc zungv oc, yie tov naaic gaax, yutc sinx fin-saeng ih zanc maiv buatc fin-saeng mbuo nyei jiu-baang aqv. Ndaangc buatc cuotv YouTube nyei orqc. Daaih ninh gorngv mv buatc ndau wuov fin-saeng mbuo YouTube mv bei oc. Fin-saeng oix zuqc mbuox deix ndau wuov Liuz Lakv mv bei, Liuz Lakv orqc. Liuz Lakv. O, mv dauh naaiv ndau wuov ninh gorngv, jang mbuo gorngv gox, ninh gorngv laengz gox nor, ninh bun duqv hnyouv camv haic oc. Mv dauh ndau wuov, mv dauh Haa Meix naaiv fai Aa Meix naaiv bei laac, Haa Meix naaiv bei oc. O, ninh bun hnyouv daaih yietc ziex baaih ziex baaih nyei hnyouv camv oc. Hiuv duqv gorngv meih mv gox hnangv, yie mbuo naaiv mv gox lorqc. Laengz zingh oc. Aengx caux dauh Dangc Nyei, Dangc Nyei naaiv orqc, ninh mv baac fiev fienx daaih. Caux Aa Ndaetc fiev fienx daaih oc, dauh Aa Ndaetc dorc, dauh Aa Ndaetc dorc naaiv ziangh horngh haic nyei dorc, hiuv duqv lauh haic yiem zinh ndaangc yiem Ndin Kem wuov oc, hiuv duqv daaih. Laaih mangc gaax maaih haaix dauh? O, aengx yiem naaiv oc, aengx maaih ziex dauh nyei Linh Naix orqc, yietc duqv bieqc naaiv daaih. O, Siri Nan orqc, yietc duqv bieqc naaiv daaih. Yunh Hiaang fin-saeng orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. A'hneiv zipv oc, laengz zipv meih mbuo. Mouz dauh Ciom Pu Nutv orqc, mbuo nyei fan ประจำ yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc. Hnangv naaiv nor, hiuv duqv gorngv haiz fienx dongh gorngv meih nyei weiv nor fai orqc, dongh yiem wuov Saangv Nyaam wuov orqc, mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei yinh deix hnangv norm deix orqc, dongh wuov ninh nzuonx seix wuov. Dangh mbuo yaac daux gaux weic deix ninh mbuo orqc. Aengx caux naaiv dauh mangc gaax liemh zeih mangc, mangc doqc mv cuotv mbuo. Naaiv yie doqc ndaangc, naaiv yie doqc ndaangc oc laah. Mv daaih Faam, Faam Saeqv Fongh ninh fiev daaih, ninh bouh hnyouv bouh yietc norm hnyouv daaih oc. Aengx caux daaih Manv Seng oc, Manv Seng Muoc yiem ndo wuov Lamh Baang ninh fiev daaih oc. Caux Manv Seng Muoc la'haaix. Aengx caux daaih Yunh Muic Liouz, Yunh Muic Liouz. Ninh gorngv laengz zingh buangh yietc, buangh yiem dienx taaih fin-saeng oc. Ninh gorngv laengz zingh oc, laengz zingh camv caux jienv. Yiem naaiv yaac maaih dauh oc, Nadine oc, Nadine Saeqv Deix yaac duqv yietc naaiv daaih fih hnangv nyei caux jienv Janx Lungh A'lun oc. Ninh gorngv meih mbuo i dauh naaic ทั้งสองไม่ทิ้งแถวนะ Hnangv naaiv naaic, mv ทิ้งแถว, แถว hinv ga'naaiv แถวหน้า fai แถวหลัง fai แถวกลาง แถวตรง แถวตรง. Aengx oc, a'hneiv nyei aengx zipv wuov oc, da'goiv oc, da'goiv yiem Wang Paic oc. Ih hnoi yie yaac duqv mingh wuov Wang Paic caux Wang Paic jiu-baang duqv zoux leiz-baaix oc, maaih jiu-baang doic camv nyei, jorm hnyouv nyei zoux leiz-baaix oc. Gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc, weic Wang Paic jiu-baang doic oc duqv bieqc naaiv daaih maaih camv dauh nyei oc. Aengx caux jienv naaiv Dongh Baaux oc, fin-saeng, aengx caux naaiv Catc Yaa Nutv oc, naaiv yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. A'hneiv caux jienv dorh naaiv Jiem oc, naaiv Jiem yiem wuov Huei Naang Nyiuv oc, Huei Naang Nyiuv nyei nyaam. A'hneiv nyei zipv meih mbuo bieqc naaiv daaih oc. Aengx caux jienv Feix Yien oc, dorh mbuo yiem wuov jiex Lauv Sipv wuov oc. Hnangv naaic nor, a'hneiv nyei fih hnangv nyei zipv dorh mbuo. Aengx caux jienv naaiv oc, Cuotv Sakc oc, Saeqv Deix oc, caux jienv Naaiv Linh dorh oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Caux jienv Faam Saeqv Fongh oc, ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc dauh yietc zungv oc, oc, ga'kaeqv. Aengx caux daaih Duon Jai Jiem, Jiem Cieng oc, ninh caux jienv yiem naaiv. Aengx caux mv dauh naaiv yiem, ih hnangv daaih yiem Janx-Laauv oc, ninh gorngv yiem Janx-Laauv, ninh gorngv laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh nor lorqc. Ninh mbuox heuc ndau wuov ขุมเสริมใจใหม่ ชีวิตใหม่ nor beiv, weic zuqc benx Janx-Laauv nzaangc aqc duqv doqc dien oc. A'hneiv oc, yiem ndau wuov, yiem Laauh Guoqv nyei mienh muoz, Laauh Guoqv nyei mienh muoz. Aengx caux dauh Dangc Orn, Dangc Orn gorngv laengz zingh fin-saeng camv, tov Ziouv ceix fuqv yaac caux jienv nyei. Mv daaih maaih dauh heuc ndau wuov ร่วมส่วนต่าง สร้างส่วนรวม. Ninh naaiv Janx-Taiv waac nor, maaih eix leiz haic, maaih eix leiz haic. Naaiv maaih deix dauh baav nyei mbuox mv duqv cuotv naaiv dauh naaiv, yie mbuo mangc mv buatc, mv baac dongh mbuo zatv mbu'ndongx nyei daaih oc, ziex dauh duqv buatc oc. Hnangv naaiv dauh aqv dorh oc, wuov naaiv Kon fin-saeng nyei maa yaac buatc duqv bieqc naaiv daaih, buatc ninh zatv mbu'ndongx nyei ziangh hoc buatc ninh fangx cuotv oc. Hnangv naaic nor yaac a'hneiv nyei zipv oc. Aqv dorh duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo muangx oc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor, mienh muoz oc, mbuo a'hneiv haic oc, duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic nyei jauv. Se gorngv haaix norm hmuangv doic oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, wuonv nyei hmuangv doic nor, gunv bieqc naaiv daaih oc, juangc jienv hoqc hiuv taux hmuangv doic nyei jauv, weic zuqc mbuo norm-norm hmuangv doic oc, mv nzunc nyunc mbuo zuqc qiemx zuqc bangc Tin-Hungh, qiemx zuqc Tin-Hungh tengx jienv dorh jienv mbuo hoqc hiuv ziex nyungc nyei jauv. Lengc jeiv nyei oc, mbuo yaac hoqc hiuv taux yiem naaiv deix i ziouc muonz oc, mbuo hoqc hiuv taux eix leiz caux fiem-fingx nyei jauv oc. M'jangc dorn nyei eix leiz caux m'jangc dorn nyei fiem-fingx se hnangv haaix nor oc, nor bun mbuo laanh hiuv duqv laanh daaih liuz ziouc haih bieqc hnyouv jaax, yaac haih hnamv jaax fai haih caengx doic. Hnangv naaic bun mbuo hmuangv doic haih wuonv nyei oc. Hnangv naaic nor mbuo yaac laengz zingh oc, laengz zingh Liuz Sin fin-saeng oc, dongh mbenc duqv longx haic daaih njaaux mbuo hmuangv doic oc. Hnangv naaic nor mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng oc. Hnangv nor hnamv daaih mbuo dauh dauh mbenc ziangx fai oc, mienh muoz gorx-youz dauh muoz hnangv nor mbenc ziangx nor oc, aengx zatv zunc mba'nziu mbu'ndongx nyei daaih oc. Zatv deix mba'nziu mbu'ndongx nyei daaih bun hnyouv qaqv bun fin-saeng oc. Mbuo mv maaih haaix nyungc bun oc, mv maaih zinh mv maaih nyaanh oc, kungx maaih deix hnyouv qaqv oc, bun taux fin-saeng oc. Hnangv naaic nor mbuo jiu naaiv norm ziangh hoc oc bun fin-saeng dorh mbuo jiez gorn oc daux gaux liuz aeqv, aengx fin-saeng gorngv ih muonz oc maaih deix orn hnyouv nyei waac liuz jiez gorn ndaangc cingx daaih aengx borqv jienv njaaux oc. Hnangv nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Oc laah, ndau wuov mbuo maaih haaix dauh oix bun fin-saeng tengx daux gaux nyei fai? Fai Nqa'haav mbuo mangc nqa'haav nor, mv gaengh maaih oc. Liuz dangh wuov maaih nqa'haav dangh mangc gaax mbuo zipv deix fienx yiem wuov ชมพูนุช gorngv taux wuov Sa'nyaam wuov dauh orn ninh nyei weiv wuov, mangc gaax dangh setv mueiz mbuo jangx taux daux gaux weic. Mv baac ih zanc nor yie mv gaengh maaih dauh oc, ga'kaeqv. Nor yie maaih dauh nduov wuov, dangh tov fin-saeng tengx daux gaux. Wuov dauh nor benx nduov wuov, ninh mbuo gorngv nduov benx nduov wuov เผ่าแลนแตน nor. Mv baac hnangv gorngv แลนแตน mienh, fingx mienh naaiv caux nduov wuov Canh Zeiv naaic lamh fih hnangv nyei. Naaiv, mv baac ih hnoi ninh yie duqv caux ninh gorngv waac, ninh, yie buatc ninh gorngv mienh waac haih oc, ninh za'gengh gorngv mienh waac haih. Ninh gorngv ninh mv duqv caux, zinh ndaangc ninh caux lunx nor caux mbuo mienh yiem wuov mienh laangz, naaiv ninh gorngv mienh waac mbiaangc haic nor. Mv baac ih hnoi mv baac yie haiz caux ninh gorngv mienh waac mbiaangc lorqc. Ninh mbuo heuc Lin Saeqv Li nor. Naaiv ninh benx Canh Zeiv mienh. Naaiv ih zanc ninh yiem wuov Laauh Guoqv. Naaiv tov daux gaux weic deix ninh nyei hmuangv doic oc, weic zuqc ninh benx yietc dauh sienx Ziouv liuz naaiv, maaih ziex nyungc dongh wuov, hnangv gorngv taux hoic zuqc ninh ganh nyei maengc, hoic zuqc ninh ganh nyei fu'jueiv la'haaix. Naaiv ninh oix zuqc cuotv nduov wuov ninh jangc dorn nyei biauv daaih, zanc cuotv caux ninh gorx yiem, ninh gorx mbuo yiem. Ninh corc mv hiuv duqv gorngv haih mingh haaix bung ndau fai, buatc ninh corc kouv nyei. Naaiv ninh heuc mbuo tengx ninh daux gaux deix, Tin-Hungh hnangv nor dorh ninh, fai weic zuqc ninh mv haih caux nduov wuov ninh jangc dorn mbuo bung yiem, fai weic zuqc nduov wuov, se gorngv ninh oix caux ninh jangc dorn yiem nor, ninh oix zuqc guangc Yesu. Ninh fu'jueiv dauh dauh oix zuqc sienx mienv nzengc, ninh ganh oix zuqc sienx mienv nor. Ninh haiz gorngv ba'laqc aapv haic ninh hnyouv nor, ninh gorngv ninh ginv Tin-Hungh, ninh ginv Yesu nor, ninh hnangv nor ginv Yesu ninh nor, ninh dorh mienh heuc ninh cuotv nor, nzuonx ninh loz-dorngx nor, ninh oix zuqc nzuonx ninh loz-dorngx daaih. Naaiv buatc ninh kouv deix nyei, nor se daux gaux weic mv dien orqc. Yie mbuo heuc Lin Saeqv Li. Maaih i dauh sieqv. Faix nyei. Nor mbuo gauh hnyouv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo benx Ziouv lengc jeiv nyei ginv daaih nyei baeqc fingx, dongh Tin-Hungh ganh hietv jaax-zinh yie mbuo, dongh Tin-Hungh ganh hietv hnyouv yie mbuo. Yiem mv norm seix zaangc maaih ziex nyungc nqemh yie mbuo, maaih ziex nyungc mborqv yie mbuo jaax-zinh zaanc, zoux bun yie mbuo kuonx hnyouv, zoux bun yie mbuo nzauh, zoux bun yie mbuo nyaiv, zoux bun yie mbuo hnamv nzuonx, zoux bun yie mbuo maaih ziex nyungc dongh mv hiuv duqv haih huin mingh haaix bung. Hnangv yie mbuo mienh waac maaih joux gorngv kaux lungh hlang kaux ndau aiv, zoux bun yie mbuo haih ndortv njiec naaiv norm qangx. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zungv mangc jienv yie mbuo, Tin-Hungh zungv mv bungx Ziouv nyei naamh nyouz ndortv yietc dauh. Yie mbuo bungx ndortv Ziouv hnangv, mv baac Ziouv mv guangc yie mbuo yietc dauh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, ih muonz yie mbuo gapv doic yiem naaiv dienx taaih maaih deix yiem ziex norm guoqv, mv gunv nqaeqv ndaaih nqaeqv koiv nyei, yie mbuo yaac duqv haiz doic, yie mbuo yaac duqv laanh buatc laanh nyei hmien. Yiem naaiv se weic Ziouv nyei za'eix. Ih zanc yie mbuo ndaangc jiez gorn tov juix yie ziex dauh mienh muoz, tov Zaangc Diex lengc jeiv nyei Lin caux ninh nyei fu'jueiv caux ninh nyei m'jangc dorn, ninh nyei ong-buoc maa-buoc mbuo hmuangv doic ziex dauh. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Saadaan kungx oix zoux bun yie mbuo nyei m'zing maengh, zoux bun yie mbuo hnyouv nyei m'zing maengh, zotv jienv yie mbuo nyei m'normh, mv bun yie mbuo haiz Ziouv nyei zien leiz. Saadaan gengh orqv haic, kungx lorz ziex nyungc za'eix daaih caeqv lunc yie mbuo nyei sienx fim, zoux waaic yie mbuo. Naaiv se benx mienv nyei za'eix, mv baac Ziouv Tin-Hungh se maaih yietc nyeic Ziouv Tin-Hungh ceix baengh orn, Ziouv Tin-Hungh ceix hnamv, Ziouv Tin-Hungh mv nqemh yie mbuo. Mv gunv Saadaan longc ninh nyei za'eix daaih zoux bun Lin nyei hmuangv doic, zoux bun ninh oix zuqc ginv gan Ziouv Yesu fai da'nqaang mingh gan mienv nyei za'eix. Lin ginv nyei horpc haic aqv, weic zuqc mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex fungx ninh nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo ziangh norm seix zaangc, ziangh wuov hnoi weic wuov hnoi, mouz laanh mienh yie mbuo zungv haih nzuonx seix. Mv baac Ziouv Tin-Hungh mborqv jaax-zinh bun yie mbuo gauh longc jienv jiex naaiv baamh mienh mborqv jaax-zinh bun yie mbuo. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ganh orn hnyouv mv dauh muoc fai mv dauh dorc caux jienv ninh nyei fu'jueiv oc, bun ninh mbuo souv wuonv yiem Ziouv nyei zien leiz, setv mueiz daaih zien leiz oix bungx nqoi ninh mbuo, zien leiz oix dorh jauv ninh mbuo mingh taux tin-dorngh. Yie mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei m'jangc dorn, ninh nyei ong-buoc maa-buoc mbuo gengh bieqc dorngc hnyouv weic Saadaan zoux ninh mbuo nyei m'zing mbuov mingh, bun ninh mbuo mangc mv buatc, yaac ndoh jienv ninh mbuo hnyouv, zoux bun ninh mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv orqv nyei siangx zunc ninh nzuonx. Ziouv aac, yie mbuo yaac mv qiex jiez bun ninh mbuo weic zuqc Saadaan longc ninh mbuo zoux nyei sic. Tov Ziouv ganh bungx nqoi ninh nyei m'jangc dorn mbuo, ninh nyei ong-buoc maa-buoc mbuo hmuangv doic oc. Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo qiemx zuqc meih gauh camv jiex nyungc-nyungc aqv. Tov Zaangc Diex ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv biauv mienh nyei maengc, yaac orn jienv mv dauh lienh nyei hnyouv bun ninh souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh, mv dungx tuix bouc, weic zuqc yie mbuo nyungc-nyungc haih guangc duqv nyei, mv baac yie mbuo nyei sienx fim yie mbuo zuqc siou wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh. Jiex liuz naaic, tov Zaangc Diex Tin-Hungh aengx tengx jienv naaiv Naaiv Hin dorc fai muoc, Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv ninh gengh dorng jaa daauh torngx yaac buangh zuqc kouv haic. Ninh nyei maengc yaac mv duqv longx, aengx dorng da'nyeic torngx daaih. Ninh nyei m'jangc dorn yaac mv maaih wuonh qiex za'naaic ndortv maengc mingh. Siang-siang naaiv zoux bun ninh zungv kuonx hnyouv camv nyei, zoux bun ninh nzauh camv haic nyei. Weic zuqc yie mbuo yiem seix zaangc yie mbuo qiemx zuqc jaa. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun naaiv Naaiv Hin dorc fai Naaiv Hin muoc oc, bun ninh hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh hnamv ninh gauh camv jiex nyungc-nyungc, gauh camv jiex dauh dauh mienh yiem norm baamh gen haih hnamv ninh. Ziouv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun ninh gauh camv jiex yiem seix zaangc haaix dauh haih ceix nyei fuqv bun ninh. Ziouv Tin-Hungh ganh haih zorng-mbenc ninh wuov ndaangc hingv, beu goux beu torngv ninh gauh longx jiex ndie-sai, gauh longx jiex hmuangv doic, gauh longx jiex haaix dauh haih mbenc bun ninh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, norm ziangh hoc ninh yiem jienv mba'nziu yuqc nyei qangx, Ziouv ganh zorc ninh nyei hnyouv, bun ninh nyei hnyouv haih zoux duqv domh hnyouv qaqv cuotv daaih yiem norm za'gengh aqc nyei ziangh hoc, bun ninh fu'jueiv yaac buatc ninh maa zoux nyei sic benx yietc nyungc kuv nyungc zeiv, maaih wuonv nyei sienx fim, wuonv nyei gorn-ndoqv bun taux ninh mbuo hmuangv doic yaac bun laangz zaangc mienh haih duqv caux jienv buatc. Ziouv Tin-Hungh aac, meih ganh ceix ninh mbuo faaux oc. Dorh jienv ninh mbuo yiem dongh kouv nyei ziangh hoc, aqc nyei ziangh hoc, yaac bun ninh mbuo mv tuix bouc yiem ninh mbuo nyei sienx fim. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo oix juangc jienv kauv hoqc nyei yietc zungv, yie mbuo juix bun meih benx yie mbuo fin-saeng dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo oc. Ziouv aac, dor-ziec haic dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih muonz mbuo aengx borqv jienv hoqc taux mbuo nyei wuov eix leiz caux fiem-fingx, mbuo gengh maaih camv nyungc mv doix jaax camv nyei. Mv baac naaiv se weic longx nyei jauv, mv doix jaax nyei jauv naaiv mv zeiz weic waaic, benx mbuo njaaux mbuo, kauv hoqc, fingv mbuo yiem mbuo baamh mienh dongh Ziouv Tin-Hungh ganh zeix mbuo daaih. Dau jang maaih dauh ndo wuov muoc naaic taux gorngv yie mbuo jiu-baang ndo wuov zunh doz nyei jauv mv buatc nor, yie ziux cuotv naaiv zeiv-lin bun mbuo oc. Yie mbuo jiu-baang nyei mbuox heuc Mien Evangelical Church. Naaiv se benx gorngv faan benx mbuo mienh waac nor, ndo wuov zunh kuv fienx nyei mienh jiu-baang. Evangelical se zunh kuv fienx fai taan kuv fienx. Liuz wuov church se benx jiu-baang. Ndo wuov nyei, yie bungx cuotv naaiv, se gorngv meih mbuo ndo wuov nyei mangc yiem ndo wuov computer, yiem ndo wuov computer nor, meih mbuo ndo wuov bieqc naaiv, dongh ih zanc yie ziux jienv naaiv, meih mbuo zatv bieqc naaiv nor, ninh duqv yiem ndo wuov computer haih duqv mangc. Se gorngv mbuo mangc gan wuov cell phone, mangc gan cell phone yiem YouTube nor, meih mbuo ei dongh ih zanc yie ndo wuov ziux cuotv daaih naaiv, ndo wuov nyei gorngv ninh nyei link ndaauv deix nyei, ninh nyei link ndaauv deix nyei nor, ih zanc yie juix cuotv yiem naaiv naaiv, daaih norm-norm leiz-baaix bungx jienv nyei oc. Ndo wuov norm-norm leiz-baaix daaih cuotv jienv ndo wuov nyei YouTube nyei, yie mbuo juangc jienv taan, juangc jienv ndo wuov maaih camv dauh jiu-baang mienh gox tengx jienv taan Ging-Sou hnangv nor se dongh wuov eix duqv bieqc mangc fai bieqc muangx wuov deix yaac haih duqv nyei oc. Laengz zingh naaic taux se ninh nyei link dongh zanc yie taan cuotv yiem naaiv. Deix gorngv fiev mv njiec, gorqv-dornc mingh fiev maiv hingh nor, ziangx liuz mbuo haih da'nqaang mingh bungx muangx yaac duqv nyei, bungx mangc yaac duqv nyei. Fai ih zanc norm ziangh hoc mbuo zorqv mbuo nyei cell phone daaih aamx fangx oc, aamx ninh nyei link fai ninh nyei wuov ที่อยู่ fai ninh nyei address liuz meih mbuo haih duqv bieqc mingh caux jienv muangx. A'hneiv haaix lorqc dongh mienh muoz haih duqv bieqc daaih caux jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv COVID benx hniev nyei mv baac yie mbuo nyei leiz-baaix dorngx daaih Norm-norm leiz-baaix koi jienv nyei daaih mv buonc. Ih muonz yie oix ndaangc mbuo jiez gorn oix tov taan ndau wuov nyei yietc nyungc dongh mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh mienh qiemx zuqc hiuv. Yie hnamv jienv gorngv maaih deix mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh ih muonz yaac caux jienv mbuo zoux leiz-baaix. Lauh lauh nor haih fienx gorngv maaih deix mv gaengh sienx nyei mienh yaac caux jienv mbuo bieqc daaih ndau wuov juangc jienv kauv hoqc. Hnangv naaic yie oix taan yietc nyungc zien leiz dongh wuov za'gengh benx cuotv hnangv nor, mbuo baamh mienh mv haih tiuv, baamh mienh maiv haih jaiv, maiv haih zorc, mv baac kungx oix zuqc zoux ei nyei jauv se dongh hiuv duqv wuov deix se aengx benx mbuo ndau wuov nzamc nzunc, nzamc zuoqc nzunc, dongh wuov jangx mv duqv wuov deix bun mbuo aengx jangx nzunc. Dongh mv hiuv wuov deix se benx ndau wuov yietc nyungc zien leiz bun taux mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc hiuv. Naaiv eix leiz se mbuo baamh mienh maaih buo douc maengc. Mbuo mouz laanh mienh maaih buo douc maengc. Da'yietv douc se cuotv seix. Cuotv seix nyei ziangh hoc nor mbuo maiv hiuv, liuz mbuo yaac maiv haih ginv hnoi-nyieqc fai dorngx dauh. Mbuo maiv haih ginv gorngv mbuo oix haaix dauh domh mienh benx mbuo nyei die mbuo nyei maa, mbuo maiv haih ginv naaic. Maaih deix gorngv ginv, maaih deix gorngv genv. Yiem deix mienh muoz-doic meih mbuo longc haaix joux waac, gunv longc ginv fai longc genv. Mbuo cuotv seix nyei hnoi mbuo mv maaih haaix dauh haih ginv gorngv oix longc haaix norm hnoi. Mbuo cuotv seix nyei dorngx dauh yaac mbuo yaac maiv haih ginv. Liuz mbuo oix cuotv seix bieqc haaix dauh domh mienh diex maac, buoqc-zoih mienh fai hungh diex nyei biauv fai m'deix naaic mbuo mv maaih haaix dauh haih ginv. Mv baac mbuo nyei domh mienh diex maac duqv dorh mbuo cuotv seix yiem norm lungh ndiev. Tin-Hungh ganh gapv mbuo nyei mbungv, gapv mbuo nyei nyungc-nyungc yiem mbuo nyei sin bun mbuo maaih maengc benx yietc laanh mienh. Naaiv se benx yietc nyungc dongh zien leiz, ndie-sai yaac maiv haih tiuv yiem naaiv, maiv maaih haaix dauh haih tiuv yiem naaiv. Da'nyeic yiemc maengc, naaiv cou-cou nor mv haih gorngv muonc. Da'nyeic yiemc maengc se ziangh seix. Mbuo ziangh seix nyei ziangh hoc nor mbuo haih ginv aqv. Mbuo haih ginv oix nyanc haaix nyungc, oix mingh haaix, oix yiem haaix, oix zoux haaix nyungc. Ginv dingc hnyouv hnangv ih muonz mbuo daaih buangh doic gapv doic naaiv. Ndau wuov yie sienx gorngv gauh camv nyei mienh mv maaih zuqc aapv, mv maaih haaix dauh aapv meih mbuo, mbuo ganh ginv dingc hnyouv bieqc daaih caux jienv juangc kauv hoqc. Naaiv benx mbuo dingc hnyouv nyei jauv. Dongh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc yietc nyungc longc jienv haic bun mbuo dingc hnyouv fai bun mbuo ginv se ginv ziangh maengc, ginv njoux en, zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv ndaangc mbuo dangx qiex. Naaiv benx mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc ginv. Yie oix louc njaaux yiem yie mbuo jiu-baang caux njaaux yiem mienh lunx mienh nyei wuic nor, yie gorngv mbuox ninh mbuo, maaih i nyungc longc jienv haic bun mbuo baamh mienh ginv. Yietc nyungc se ginv njoux en, ginv ziangh maengc ndaangc mbuo dangx qiex. Da'nyeic nyungc se ginv mbuo nyei cai-doix. Se gorngv mbuo ginv dorngc cai-doix nor, mbuo nyei seix naaic ziangh seix kouv aqv. Maaih ziex nyungc zoux bun mbuo aqc, zoux bun mbuo la'nyauv aqv. Mv gunv mbuo oix duqv ndongc haaix longx, mv baac mbuo ginv dorngc mienh seix nor, zoux bun mbuo za'gengh ndortv camv haic. Hnangv naaic, mbuo ziangh seix nyei ziangh hoc, mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, mbuo mv haih ginv haaix nyungc lorqc. Mv baac mbuo yietv hlo benx domh mienh daaih, mbuo haih ginv gorngv mbuo oix buoqc zaangc haaix dauh zienh, buoqc zaangc haaix nyungc. Hnangv jang mbuo haiz wuov gorx-kaeqv gorngv taux ndau wuov lin, lin benx yietc dauh ndau wuov oix zuqc ginv aqc haic nyei qangx, aqc haic nyei yietc nyungc weic dorh mbuo ziangh maengc nyei jauv. Naaiv benx mbuo ndau wuov ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ginv. Mbuo ginv haaix nyungc mbuo duqv wuov nyungc, mbuo ndau wuov ginv guangc haaix nyungc setv mueiz daaih nyungc mbuo daaih mv duqv. Hnangv naaic, dauh dauh mienh oix zuqc nzang ginv yiem njoux en. Da'faam yiemc maengc fai da'faam douc maengc se guei seix. Guei seix nyei hnoi-nyieqc zuov jienv mbuo nyei. Mbuo yiem naaiv gorngv waac nyei mienh, mbuo mouz laanh mienh maaih norm hnoi-nyieqc zuov jienv mbuo, se taux mbuo guei seix mbuo dangx qiex. Haaix zanc mbuo nyei maengc nzengc mbuo mv hiuv. Mbuo gengh mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic haaix zanc nzengc. Yaac mv maaih haaix dauh haih borqv maengc ndaauv mingh cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh. Ndie-sai haih tengx mbuo zorc mbuo nyei baengc ziex nyungc, mv baac mv maaih haaix dauh haih borqv maengc. Taux ziangh hoc ninh nyei qiex dangx, taux ziangh hoc ninh nyei maengc nzengc, domh mienh diex maac hnamv fu'jueiv ndongc haaix mbuo yaac mv haih borqv. I hmuangv ndongc haaix hnamv doic yaac mv haih borqv ndau wuov mbuo nyei maengc mingh. Ninh daaih oix zuqc ei wuov mingh, dauh dauh zungv simv ndutv hnangv naaic. Naaiv se benx zien leiz dongh lungh ndiev nyei guai qauv haic nyei mienh maiv haih tiuv mv duqv. Mv gunv ndo wuov ndie-sai, ndo mbuo วิทยาศาสตร์ fai ninh mbuo scientist ndongc haaix liouc, ninh mbuo yaac maiv haih tiuv mv deix. Naaiv naaiv daaih benx zien leiz. Naaiv se oix orn ndo wuov mienh muoz-doic nyei hnyouv dongh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc oix zuqc leih domh mienh diex maac, leih muoz-doic. Ndo wuov cien-ceqv Ging-Sou yaac gorngv taux ziex norm dorngx gorngv taux mbuo ndo wuov nyei, mbuo ginv sienx Yesu naaiv mv zeiz hungh hec. Maaih deix oix zuqc domh mienh diex maac guangc mbuo, zunc mbuo biaux. Maaih deix mbuo dorng jaa nyei jauv oix zuqc leih cai leih doix, maaih deix oix zuqc leih fu'jueiv. Ging-Sou jaa-ndaangc mbuox ziangx mbuo. Mv baac oix tov orn hnyouv dongh buangh zuqc mv deix la'nyauv nyei sic nyei mienh. Da'yietv Yo^han da'5 zaang 12 yiemc mbuox mbuo gorngv, haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc. Mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc ziangh maengc. Da'yietv ziangh maengc se cuotv seix yiem domh mienh diex maac. Da'nyeic yiemc ziangh maengc se mbuo guei seix. Tov bun mienh muoz-doic jangx jienv gorngv, mbuo guei seix fai mbuo daic naaiv, mbuo nyei maengc, mbuo nyei sin zaangc ninh daaih daic mi'aqv. Mv baac mbuo nyei maengc mv jomc yiem naaic. Daic nyei jauv mv zeiz benx ndo wuov jomc fai setv mueiz. Daic nyei jauv se bun mbuo nyei lingh wuonh suiv cuotv yiem mbuo nyei mv norm sin zaangc nyei qorng, mv norm sin naaiv, suiv cuotv naaiv aengx bieqc ganh norm dorngx. Suiv cuotv mbuo nyei mv norm qorng cuotv daaih liuz aeqv, ninh maaih i norm dorngx mingh. Yietc norm dorngx se mingh tin-dorngh. Aengx maaih yietc norm dorngx se njiec deic nyuoqc. Mv maaih da'faam norm dorngx, mv maaih ndo wuov ganh nyungc aqv. Mbuo faaux tin-dorngh fai mbuo njiec deic nyuoqc hnangv naaic. Mbuo nyei maengc yietv dangx qiex leih mv norm sei liuz aeqv, ninh yietv cuotv mv norm sei mingh, ninh ndongc haaix zungv maaih i diuc jauv mingh, mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc. Hnangv nor dongh wuov mbuo ginv sienx Yesu, mbuo ginv zipv Yesu benx mbuo nyei fiqv zuiz nyei ba'gi yungh wuov, liuz duqv Tin-Hungh guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Mbuo ziangh yiem mv norm seix zaangc, mbuo duqv Tin-Hungh nyei en nzie, mbuo duqv Tin-Hungh beu goux mbuo taux mbuo guei seix nyei ziangh hoc, mbuo duqv longx jiex dongh naaic norm qangx. Dauh dauh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh, daic nyei jauv mv zeiz zoux bun mbuo ndortv hnyouv, mv zeiz zoux bun mbuo gamh nziex, mv zeiz zoux bun mbuo nzauh. Zeiz nyei, mbuo haiz jangx taux mbuo nyei hnamv wuov dauh lorqc, weic zuqc ninh yiem jienv ziangh hoc ninh tengx mbuo, ninh orn hnyouv mbuo, ninh benx yietc dauh maaih lamh bangc nyei mienh. Mv baac ndongc haaix ninh zungv daaih oix zuqc buangh ninh nyei guei seix nyei hnoi-nyieqc nyei. Dauh baav mienh buangh ninh guei seix nyei hnoi-nyieqc gauh nziouv deix. Dongh mbuo corc zeiz ih muonz yiem naaiv gorngv waac mv deix, mbuo guei seix nyei hnoi-nyieqc mv gaengh taux, mbuo daaih zuov jienv taux norm ziangh hoc hnangv. Hnangv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh daic nyei jauv naaiv mv zeiz zoux bun mbuo ndo wuov gamh nziex. Taux Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo naaic, mbuo a'hneiv nyei buangh. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Aengx jangx caux gorx-kaeqv caux ndo wuov Lai Jien Fin-Saeng ninh mbuo i dauh gorngv deix taux ndo wuov gox nyei jauv zeiz nyei. Mbuo yietc hnoi gox jienv mingh, yietc hnyangx gox jienv daaih, mbuo yiem nitv fatv jienv mbuo ndo wuov nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc fatv jienv mingh. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh daic nyei qangx naaic bun mbuo suiv dorngx, bun mbuo suiv dorngx cuotv yiem norm baamh gen bieqc tin-guoqv dongh kuh yiem longx haic nyei dorngx. Mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv mbuo mingh nyei dorngx naaic longx haic nyei dorngx nor, mbuo mv nzaeng aqv orqc. Mbuo yaac mv nzaeng liuz mbuo yaac mv ndo wuov nyei mv oix yiem njiec. Yie a'loc taan deix bun ndo wuov mienh muoz-doic yiem ndo wuov fungx sei nyei ziangh hoc, yiem fungx sei nyei ziangh hoc ndo wuov yie orn hnyouv dongh wuov yiem njiec nyei mienh gorngv ndo wuov nyei, dongh meih nyei maa meih nyei gux mbuo ziangh seix zaangc ninh mbuo kouv gau, ninh mbuo ndo wuov nyei zoux ziex nyungc daaih bun mbuo buatc, bun mbuo hiuv liuz taux ziangh hoc ninh mbuo mingh aqv, mv dungx zorqv ninh mbuo njiec aqv. Ninh mbuo, mbuo fungx ninh mbuo baengh orn nyei njien-youh a'hneiv nyei mingh tin-dorngh aqv. Mv dungx aengx mingh longc qaqv nyiemv, aengx mingh nzaeng ninh mbuo da'nqaang njiec, aengx tiuv ninh mbuo njiec yiem norm seix zaangc aengx gauh kouv mingh naaic. Hnangv nor naaic mv zeiz ndo wuov domh mienh diex maac oix mbuo aengx zoux nyei. Naaic bun mbuo a'hneiv, bun taux dongh duqv suiv dorngx, duqv bouh faaux, duqv njien-youh nyei mienh wuov deix wuov, bun ninh mbuo baengh orn nyei mingh lorz Tin-Hungh. Liuz mbuo yiem njiec mv deix, mbuo mbenc hnyouv mingh buangh ninh mbuo, mbuo mbenc hnyouv mingh ndo wuov nyei aengx buangh ninh mbuo yiem tin-dorngh. Dongh naaic liuz, cuotv liuz naaic nor mbuo haiz jangx taux mv dauh mienh haic hnangv. Mv baac mbuo mv zuqc nzauh hnangv dongh maiv lamh hnamv nyei dorngx oc. Se tov orn hnyouv ndau wuov mienh muoz-doic oc. Liuz aeqv, yie yaac hiuv duqv gorngv ih muonz caux mbuo muangx jienv naaiv nziex maaih ndau wuov nyei doix baav, maaih buonc baav. Sienx gau Ziouv Tin-Hungh liuz, yiem seix zaangc ndortv hnyouv nyei jauv, mienh zoux hoic mbuo fai mienh zoux mun mbuo, liuz zoux bun mbuo haiz maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv, aengx da'nqaang mingh zaangc mienv. Se gorngv ih muonz maaih ndau wuov haaix dauh mienh dongh duqv sienx liuz Ziouv aengx cuotv mingh zaangc jienv mienv nyei ziangh hoc, yie mbuox mbuo gorngv, ndau wuov mv gaengh zaih oc. Mbuo haih da'nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh duqv nyei. Tin-Hungh naaic gengh hnyouv ndaauv haic. Ninh guangc mbuo nyei zuiz, da'faanh mbuo ziepc zuoqv nyei nyiemc mbuo nyei zuiz gorngv mbuox Tin-Hungh, yie laaix yie bieqc dorngc hnyouv, laaix yie longc nyei ga'qiex, fai laaix yie qiemx zuqc nyei jauv zoux bun yie za'naaic bungx ndortv meih nyei zien leiz, aengx da'nqaang mingh zaangc mienv. Tov Ziouv Tin-Hungh guangc yie nyei zuiz, yie oix aengx cuotv yiem hmuangx bieqc njang. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh se ndau wuov Ging-Sou gorngv mbuo yiem hmuangx cuotv bieqc njang. Bieqc njang se mbuo mangc duqv buatc, maaih lamh hnamv. Yiem hmuangx naaic kouv, yiem hmuangx naaic maiv meih maiv hmuangx nyei, mbuo mangc mv buatc, mv bieqc hnyouv haaix nyungc, oix zoux haaix nyungc yaac maiv haih zoux, oix mingh haaix yaac maiv haih mingh. Hnangv naaic, mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing hmuangx, mbuo nyei hnyouv nyei m'zing hmuangx zoux bun mbuo ziangh sin hmuangx nzengc. Hnangv nor, tov mbuox dongh wuov cuotv Tin-Hungh wuov deix, ih muonz gorngv mbuo haiz yie nyei qiex, mbuo haiz yie nyei waac nor, Ziouv Yesu zuov jienv mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh, goiv hnyouv nzuonx daaih mbuox Tin-Hungh gorngv, Tin-dorngh Diex aac, meih hnamv gau yie, meih daic yiem ziepc nzaangc jaax fiqv yie nyei zuiz, yie zungv duqv meih guangc yie nyei zuiz mi'aqv. Mv baac aapv eix gunv jienv yie fai yie bieqc dorngc hnyouv nyei jauv, weic benx cuotv yiem yie nyei maengc, yiem yie mbuo nyei laangz, yiem yie mbuo jiu-baang, zoux bun yie ndortv hnyouv namx hnyouv liuz yie da'nqaang mingh zaangc mienv. Mv baac ih muonz yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh corc hnamv yie nyei, Tin-Hungh yaac mv guangc yie, Tin-Hungh yaac mv oix dingc yie nyei zuiz bun yie ndortv deic nyuoqc. Tin-Hungh oix bun yie maaih buonc duqv mingh tin-dorngh guoqv yiem. Ih muonz yie haiz nyei waac liuz, yie laengz dingc hnyouv guangc mienv, mv zoux mienv nyei nouh, mv zoux mienv nyei ndau wuov bou. Yie oix benx Tin-Hungh kuh hnamv maaih lamh hnamv nyei naamh nyouz. Yie aengx dorh jienv yie nyei hmuangv doic ih muonz oix nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh aengx guangc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo aengx haih duqv bieqc meih nyei njang daaih. Se gorngv mienh muoz-doic haiz yie nyei waac, meih mbuo yaac haiz Singx Lingh hnangv nor nqamv meih mbuo nyei hnyouv nor, benx meih mbuo nyei qangx. Mv dungx ngaengc, mv dungx gamh nziex mienv, yaac mv zuqc nyaiv mienh. Da'nqaang nzuonx daaih ndau wuov nyei bieqc jiu-baang, mbuo yaac mv dungx za'heix taux gorngv, o, ninh mbuo gorngv mangc gaax da'lov naaic cuotv mingh ndau wuov zaangc gaax mienv maiv hnyouv banh zeic, da'nqaang nzuonx daaih lorz yie mbuo. Se gorngv ninh mbuo hnangv nor hnamv, ninh mbuo yaac hnamv dorngc. Mienh hnamv dorngc hnamv zuqc nyei jauv naaiv mv guen taux mbuo. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo maaih norm daic nyei hnoi zuov jienv mbuo. Tov bun mienh muoz-doic jangx jienv gorngv maaih daic nyei hnoi zuov jienv mbuo nyei. Taux mbuo dangx qiex nyei ziangh hoc nor, hnangv haaix nor zoux? Meih oix mingh haaix? Mbuo maiv haih taux wuov norm ziangh hoc liuz ginv gorngv mbuox Tin-Hungh, o, yie mingh tin-dorngh. Norm ziangh hoc naaic ninh zaih mi'aqv. Dongh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo haih ginv nyei ziangh hoc wuov, mbuo oix zuqc ginv dingc gorngv mbuo oix dingc hnyouv mingh haaix bung, mingh tin-dorngh fai ndau wuov njiec deic nyuoqc caux ndau wuov mienv yiem. Naaiv benx Tin-Hungh nyei waac, naaiv mv zeiz yie gorngv nyei waac. Hnangv naaic, ih muonz benx meih mbuo nyei qangx. Se gorngv haiz yie gorngv nyei waac, da'yietv, maiv dungx nyaiv. Ndau wuov nyei Tin-Hungh ninh nyaangc mbuo, Tin-Hungh naaic ninh ndau wuov mv mangc taux mbuo zoux jiex daaih nyei sic, mv baac ninh mangc taux mbuo ih zanc nyei hnyouv, mbuo ndongc haaix ziepc zuoqv bun ninh. Gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei nyiemc, ninh yaac oix ziepc zuoqv nyei guangc mbuo nyei zuiz, ninh oix zipv mbuo nzuonx. Yie hiuv duqv gorngv maaih deix mbuo samh soqv-soqv nyei, weic zuqc sienx Tin-Hungh daaih, yiem mbuo laangz zaangc mienh maaih mienh zoux doqc zoux cunv mbuo fai ndau wuov maaih ziex nyungc benx cuotv la'nyauv nyei sic zoux bun mbuo mv haih sienx liuz, cuotv mingh zaangc jienv mienv. Zaangc mienv naaiv gengh dorngc ndau wuov ginv dorngc mi'aqv. Meih mbuo ndau wuov za'gengh ginv dorngc ndo haic aqv. Yietc nyungc mbuo baamh mienh ginv dorngc ndo jiex se mv zipv Tin-Hungh nyei en, bun mienv gunv zoux Saadaan nyei nouh, zoux mienv nyei nouh naaiv, naaiv za'gengh benx yietc nyungc mbuo ginv dorngc ndo haic. Setv mueiz daaih mv duqv yietc nyungc, mbuo ziangh seix zaangc yaac zuqc mienv morh linc mbuo, dangh mbuo guei seix caux jienv mienv njiec deic nyuoqc naaic, maaih haaix nyungc eix leiz? Maiv maaih yietc nyungc eix leiz, yaac maiv maaih yietc nyungc jaax-zinh bun mbuo. Hnangv naaic, mv deix waac se lingc jeiv nyei juix bun dongh wuov Ih zanc meih mbuo cuotv mingh zaangc jienv mienv, zinh ndaangc meih mbuo sienx Tin-Hungh, ih zanc meih mbuo cuotv mingh zaangc jienv mienv. Taux ziangh hoc meih mbuo haiz nyei waac gaanv jienv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, maiv dungx bun mienv aengx nduov mbuo, mv dungx aengx da'nqaang mingh zoux mienv nyei nouh. Mbuo mienh yiem seix zaangc, mbuo Iu-Mienh jomc kouv, mbuo Iu-Mienh doh naanc, mbuo Iu-Mienh zoux maiv cuotv banh zeic, se weic mbuo zuqc mienv ndoh jienv mbuo, zuqc mienv nyei koux ndoh jienv mbuo, zuqc mienv nyei hlang hlopv jienv mbuo, ziangh seix nyei uei douv doic jiex doic duqv 300 lengh 400 lengh hnyangx. Se gorngv mbuo saauv muonc yiem jiez gorn daaih nor, zungv gauh lauh jiex ndaangc naaic. Taux ziangh hoc mbuo Iu-Mienh oix zuqc fingv, oix zuqc bungx nqoi, bun Tin-Hungh nyei leiz bungx nqoi mbuo. Dongh bungx nqoi daaih wuov deix, yiem longx yiem wuonv bungx nqoi nyei leiz. Mienh oix zoux doqc mbuo, sueih binc ninh mbuo zoux. Mienh oix gorngv doqc mbuo, sueih binc ninh mbuo gorngv. Mv baac Tin-Hungh maiv gorngv doqc mbuo. Tin-Hungh maiv guangc mbuo haaix dauh. Tin-Hungh maiv zunc mbuo haaix dauh cuotv jiu-baang, mv zunc mbuo haaix dauh biaux. Baamh mienh haih zoux nyei, mv baac Tin-Hungh yietc liuz mv hnangv naaic nor zoux. Gunv kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh oc. Gunv sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv meih mbuo haiz ih muonz yie nyei qiex nor, maaih haaix nyungc lengc jeiv nyei oix jiu tong caux yie, gunv heuc daaih duqv nyei fai ndo wuov haiz Ging-Sou nyei waac dongz taux mbuo nyei hnyouv, da'nqaang nzuonx mingh caux meih mbuo jiu-baang ndo wuov biei zeiv zoux horpc gorngv horpc. Se gorngv muangx daaih ninh mbuo mv haih zipv mbuo, zic duqv suiv dorngx suiv, suiv mingh ganh norm laangz fai suiv mingh ganh norm dorngx, siou wuonv meih mbuo nyei sienx fim gauh longc jienv jiex oc. Hnangv naaic, ih muonz yie haiz hniev hnyouv haic, ndo wuov oix tov juix mv deix waac bun jiu-baang mienh muoz-doic, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv ih zanc norm ziangh hoc maaih deix mbuo yiem jienv norm qangx aqv. Se tov gorngv ndo wuov nyei nangh nangv nor, juix mv deix jauv-louc bun mbuo. Liuz aeqv, borqv bieqc mbuo kauv hoqc nyei jauv aqv. Ndo wuov, yie hmuangx haiz hniev hnyouv deix nyei liuz nor, ih ndorm jiez sin daaih haiz oix juix mv deix waac bun taux dongh buangh zuqc aqc nyei mienh. Ih zanc mbuo bieqc taux mbuo nyei houx-dauh, mbuo nyei houx-dauh se borqv jienv mingh taux ndo wuov mbuo hoqc hiuv taux mbuo baamh mienh nyei eix leiz ndo wuov fiem-fingx nyei jauv. Mbuo hmuangv doic gu'nyuoz mbuo maaih camv laanh mienh, die caux maa nyei eix leiz fiem-fingx yaac mv doix. Liuz mbuo maaih fu'jueiv, fu'jueiv caux domh mienh fiem-fingx yaac mv doix. Hnangv nor mbuo biaux haaix hlo daaih dorng jienv jaa liuz aeqv, dongh wuov mv bieqc hnyouv doic nyei jauv ninh camv jienv camv jienv faaux. Hmuangv doic yietc zei camv, mv bieqc hnyouv doic nyei jauv yietc zei camv yiem wuov. Liuz aeqv, bun mbuo maaih dorngx kauv hoqc nyei jauv aengx gauh camv, aeqv, bun mbuo haih duqv fingv yiem mbuo hoqc hiuv nyei doic gauh camv faaux. Hnangv naaic ninh benx longx nyei, mbuo mv dungx mangc taux waaic wuov bung. Ging-Sou gorngv yiem ndo wuov Tin Deic Douh da'yietv zaang 27 yiemc mbuo buatc gorngv, Ziouv zeix mbuo daaih, mbuo gorqv-mienh, maaih gorqv-mienh nyei fiem-fingx. Tin-Hungh zeix mbuo yietc laanh laanh mienh daaih, mbuo maaih mbuo ganh nyei fiem-fingx. Ninh mv fih hnangv. Tin-Hungh ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh, se ziux Tin-Hungh ganh nyei fangx zeiv, se ziux Tin-Hungh ganh nyei fangx zeiv zeix mienh daaih. Ninh zeix cuotv maaih m'jangc sieqv. Mbuo nyei m'zing hnangv haaix nor yiem, mbu'zorng hnangv haaix nor yiem, m'normh hnangv haaix nor yiem, nzuih hmien hnangv haaix nor yiem, buoz-zaux hnangv haaix nor yiem naaiv, Tin-Hungh zuangv jienv, Tin-Hungh ganh zeix daaih. Ndo wuov mbuo nyei hmien mueic sin zaangc naaic, Tin-Hungh zuangv jienv ninh ganh zeix daaih. Liuz aeqv, Tin-Hungh longc yietc norm zorngh zeix yietc dauh mienh caux ganh norm zorngh zeix ganh dauh mienh maiv fih hnangv. Za'gengh maiv fih hnangv yietc deix hnangv jiex daaih yie gorngv nor, mv gunv mbuo benx jienv ndo wuov gu'nguaaz-doix fai maaih deix heuc gu'nguaaz-ndaam-ndaamx, mbuo nyei eix leiz fiem-fingx yaac mv zuangv nzengc. Maaih ziex nyungc zuangv, maaih ziex nyungc yaac mv zuangv doic. Liuz aeqv, mbuo aengx buatc yiem da'yietv Saa^mu^en 16 zaang da'cietv yiemc, Ging-Sou nyei waac gorngv, Mv baac Ziouv gorngv mbuox Saa^mu^en, Maiv dungx mangc ninh nyei beih zaangc fai ninh nyei sin-pei ziangh duqv hlang. Yie maiv longc ninh, weic zuqc Ziouv mangc maiv hnangv baamh mienh mangc. Baamh mienh mangc ga'nyiec beih, mv baac Ziouv mangc gu'nyuoz hnyouv. Gorngv taux wuov zanc wuov nyei Saa^mu^en ndo wuov oix ginv mbuo, tengx mbuo I^saa^laa^en Mienh ginv ndo wuov daauh dauh hungh wuov. Mbuo ndo wuov baamh mienh nyei za'eix naaic se ndo wuov ginv mangc beih zaangc, ziangh duqv hlang, ziangh duqv nzueic, ziangh duqv maaih banh zeic, ziangh duqv nernh jiex nyungc nyei. Mbuo baamh mienh Samx mangc nyei jauv naaic mbuo mangc ga'nyiec beih zaangc, mv baac Ziouv gorngv mbuox ninh, yie mv mangc beih zaangc, yie mangc mienh nyei hnyouv. Hnangv naaic Tin-Hungh eix leiz se mbuo ndo wuov benx m'jangc fai m'sieqv, mbuo nyei eix leiz fiem-fingx, cou deix muonc deix, mbuo hoqc hiuv nyei jauv siepv deix donc deix, mv deix naaiv mv longc jienv bun Tin-Hungh. Tin-Hungh mangc gaax mbuo nyei hnyouv. Meih guai naaic meih longc meih nyei cong-mengh horpc nyei fai? Meih nzueic nyei jauv, meih dorh meih nzueic nyei jauv daaih ndo wuov njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh fai? Dorh mbuo nzueic nyei jauv mingh ndo-saaix bun mienh mangc gorngv mbuo nzueic haic fai? Ih jaax hnoi maaih mienh tov bun dongh mbuo muangx jienv yie nyei mienh bieqc hnyouv oc. Maaih deix mienh Tin-Hungh bun zingh nyeic ninh mbuo daaih, liuz wuov ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei zingh nyeic mingh sai liangx, dorh ninh mbuo zingh nyeic mingh hnangv Janx-Taiv waac gorngv mingh แสดง, mingh ndo wuov nyei bun mienh buatc taux mbuo nyei zingh nyeic naaic za'gengh ndongc haaix liouc, gauh liouc jiex meih mbuo nyei. Se gorngv mbuo longc mbuo nyei zingh nyeic daaih mv zeiz weic taaih Tin-Hungh nor, mv nyungc zingh nyeic naaiv mbuo longc daaih ninh ndo wuov dorngc. Maaih deix naaic qaqv dorh ganh mingh ndo wuov bouh ganh faaux, ndo wuov ceng ganh, oix bun mienh ceng mbuo, oix bun mienh taaih mbuo, weic yie baaux nzung bun muangx haic, weic yie nyienz lorh nzox liouc haic, weic yie nyienz ndo wuov กีฬา fai sorngx qaqv nyei jauv liouc haic, maaih ziex nyungc yie maaih banh zeic zoux duqv haic. Se gorngv mbuo kungx caengx mbuo ganh, kungx cui mbuo ganh hnangv, mbuo mv duqv njang-laangc aengv Tin-Hungh nyei mengh nor, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo naaic mbuo longc dorngc nzengc. Hnangv naaic ih jaax hnoi yie cingx daaih zanc-zanc mbuox dongh wuov mienh lunx mienh, se gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih zingh nyeic baaux nzung, longx haic, baaux nzung daaih ndo wuov ceng Tin-Hungh, mv dungx ndo wuov nyei bouh mbuo ganh faaux, mv dungx ceng ganh nyei kambuix-buang, gorngv mbuo ndo wuov nyei ndongc haaix nyei liouc. Liuz wuov zanc naaic muangh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic mbuo zanc naaic longc ndo wuov weic mbuo ganh hnangv. Se gorngv meih haih nyienz lorh nzox, se gorngv meih haih ndo wuov nyei haih njaaux mienh, meih haih zoux zaangc, haih zoux cuotv ziex nyungc ziex nyungc nyei ga'naaiv, zoux cuotv daaih maaih lamh longc nzueic haic, haih ndo wuov nyei nyienz ziex nyungc liouc gau, longx haic, laengz zingh Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, mv baac mv dungx ndo wuov cui meih ganh faaux, mv dungx ndo wuov nyei zoux bun mienh ndo wuov ceng meih taaih meih, zanc naaic bungx ndortv dongh wuov zeix meih wuov dauh Ziouv. Faix fim oc, se gorngv meih mbuo ih muonz muangx jienv yie, dongh wuov meih mbuo baaux nzung nyei mienh, meih mbuo zunh doz nyei mienh, meih mbuo njaaux nyei mienh, meih mbuo ziangh duqv nzueic, ziangh duqv maaih fangx zeiv nyei mienh wuov, mv dungx dorh naaic daaih ndo wuov nyei weic ganh duqv longx, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo longc horpc Tin-Hungh nyei en, yiem horpc Tin-Hungh nyei en. Maaih ziex dauh mienh Tin-Hungh bun zingh nyeic longx haic bun ninh mbuo. Liuz hnangv nor ninh mbuo dorh mingh zoux saeng-eix, dorh ninh mbuo qiex mingh zoux saeng-eix, dorh ninh mbuo banh zeic mingh zoux saeng-eix, setv mueiz daaih leih Tin-Hungh. Zinh ndaangc yiem ndo wuov jiu-baang, yiem leiz-baaix dorngh baaux nzung dorh jienv buoqc, dorh jienv jiu-baang mienh baaux nzung ceng Tin-Hungh kuv muangx gau. Nqa'haav hnangv haaix nor ninh mbuo zoux saeng-eix nyei mienh haiz gorngv dauh mienh baaux nzung kuv muangx haic, bun nyaanh ninh, heuc ninh cuotv daaih mingh bieqc caux ninh mbuo baaux baamh gen nyei nzung, mingh ziex norm ziex norm dorngx mingh koi, ndo wuov yinh koi wuic maaih ziex cin ziex waanc nyei mienh mingh muangx mingh mangc. Liuz ninh mbuo duqv mienh houc, liuz ninh mbuo bungx ndortv Tin-Hungh nyei waac, cuotv Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz mingh aqv, dorh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mingh zoux saeng-eix mingh ceix ganh. Yie gorngv nyei waac hnangv nor nyungc. Hnangv nor bieqc bun mbuo bieqc daaih juangc jienv mangc taux ndo wuov m'jangc dorn liuc leiz, eix leiz caux m'sieqv dorn mv fih hnangv nyei jauv. Ndo wuov hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh bun mbuo maaih zingh nyeic mv doix, bun mbuo maaih banh zeic mv doix jaax. Liuz mbuo mangc diqv dien taux m'jangc caux m'sieqv liuc leiz sic nyei jauv. Weic zuqc la'nyauv nyei sic naaic ninh daaih benx jienv nyei. Mv maaih haaix dauh yiem norm seix zaangc haih simv duqv ndutv taux mv buangh la'nyauv nyei sic, weic zuqc mbuo yiem jienv norm la'nyauv nyei baamh gen, la'nyauv nyei sic ninh daaih caux mbuo yiem jienv nyei. Hnangv nor, ndo wuov mbuo bieqc hnyouv naaic liuz, mbuo juangc jienv mangc deix m'jangc caux m'sieqv longc nyei eix leiz fiem-fingx fai jiu tong nyei jauv yiem la'nyauv sic. M'jangc dorn liuc leiz sic nyei jauv se benx yietc norm qangx bun ninh biux mengh ninh maaih nyei hnyouv, ninh maaih nyei banh zeic, ninh maaih nyei cong-mengh, caux ninh maaih hnyouv ziux goux hmuangv doic ndongc haaix camv. Meiv Guoqv nyei waac heuc problem solving. Problem solving naaiv se mbuo hnangv haaix nor liuc leiz la'nyauv nyei sic, bun jaiv la'nyauv nyei sic. Hnoi-hnoi muonz-muonz yiem mbuo nyei maengc naaic maaih la'nyauv nyei sic benx cuotv. Maaih deix hlo deix, maaih deix faix deix, nyungc baav se mv ndongc haaix jienv, nyungc baav hlo jienv nyei. Maaih dauh baav m'jangc dorn naaic ninh mv guen mv goux hmuangv doic nyei jauv, fu'jueiv nzaeng jaax mborqv jaax yaac sueih binc mv gunv. Ndau wuov nyei fu'jueiv mangc maa mv faaux mueic, ndau wuov caux maa nzaeng jaax, ndau wuov nyei gorngv doqc maa, hemx maa. Ninh ganh nyei auv ninh yaac mv laanh, ninh yaac mv donv, sueih binc fu'jueiv hnangv nor zoux. Naaiv za'gengh dongh wuov mv maaih jaa-daaux nyei m'jangc dorn. Liuz yaac maiv liuc leiz yietc nyungc sic. Mv baac zien-zien pou-tong nor, m'jangc dorn maaih nyei hnyouv naaic hnangv nor. Dongh maaih nyei la'nyauv nyei sic ninh oix bieqc mingh liuc leiz, ninh oix biu bieqc mingh liuc leiz naaic. Maaih gauh camv nor ninh oix hinc bun ninh nyei fu'jueiv buatc, hinc bun ninh nyei hmuangv doic buatc taux gorngv ninh maaih hnyouv ndongc haaix hnamv ninh mbuo. Ninh maaih nyei banh zeic ndongc haaix longx, ninh nyei banh zeic, ninh nyei cong-mengh, wuov norm ziangh hoc naaic ninh oix biux cuotv, ninh oix biux mengh cuotv, ninh oix hinc cuotv bun yiem naaic. Maaih deix nor yiem ndau wuov mienh camv mbu'ndongx, yiem mienh camv mbu'ndongx nyei dorngx maaih dauh baav m'jangc dorn ninh cuotv zuangx wuov nor, ninh longc norm qangx hinc bun ninh mbuo buatc taux gorngv, yie yietc dauh maaih cong-mengh nyei mienh, yie dauh maaih banh zeic nyei mienh. Mv deix sic naaiv benx cuotv daaih naaic yie haih liuc leiz duqv sung nyei. Yie mv qiemx zuqc meih daaih nyauv yie, yie mv qiemx zuqc meih daaih gorngv yie, yie mv qiemx zuqc meih daaih ndau wuov nyei daaih njaaux yie. Yie ganh oix longc yie nyei banh zeic zoux. Dauh baav mienh naaic, ninh mbuo mangc jienv ninh mbuo qiemx zuqc mbuo njaaux, weic zuqc ninh maaih naaiv nyungc hnyouv, ninh maaih ndau wuov ceng-hlo nyei hnyouv yiem jienv mbuo. Mbuo mouz laanh m'jangc dorn maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Mv maaih yietc dauh m'jangc dorn gorngv ninh mv maaih yaac aax ceng-hlo nyei hnyouv naaic, maiv maaih. Se gorngv ninh gorngv hnangv nor, ninh benx ga'naaiv gorngv-baeqc hnangv. Mbuo mouz laanh lengc jeiv nyei m'jangc dorn naaic, mbuo zungv maaih deix ceng-hlo nyei hnyouv, camv deix zoqc deix naaic mbuo zungv maaih nyei. Dauh baav m'jangc dorn, mbuo ganh zungv mv hiuv, mienh buatc mbuo mv hiuv aqv. Mienh daaih njaaux mbuo hnangv haaix nor liuc leiz mbuo hmuangv doic. Meih oix zuqc ndau wuov njaaux meih nyei fu'jueiv oc. Meih fu'jueiv naaic ndau wuov mv ziangh horngh. Mbuo gorngv nor nor ninh mbuoqc mv duqv, gorngv nqemh mbuo zatv ninh benx m'jangc dorn yiem wuov norm hmuangv doic gu'nyuoz ninh zipv mv duqv. Mv baac zien-zien ndau wuov mbuo dauh dauh m'jangc dorn, mv gunv mbuo ndongc haaix hiuv, mbuo oix zuqc maaih dorngx qiemx zuqc kauv hoqc camv faaux. Hnangv naaic, ndau wuov nyei yiem liuc leiz la'nyauv nyei sic nyei ziangh hoc, m'jangc dorn ninh oix longc norm qangx biux mengh ninh nyei banh zeic, biux mengh ninh nyei cong-mengh, caux biux mengh bun ganh dauh hiuv duqv gorngv yiem ninh nyei hmuangv doic nyei jauv naaiv ninh benx Ziouv wuov dauh. M'sieqv dorn ni, m'sieqv dorn liuc leiz nyei, liuc leiz sic nyei jauv se benx yietc norm ziangh hoc bun ninh taan hnyouv, bun ninh taan hnyouv caux maaih longx nyei jiu tong caux ninh nyei nqox. I hmuangv gu'nyuoz, hmuangv doic gu'nyuoz, maaih la'nyauv nyei jauv benx cuotv daaih. M'jangc dorn wuov dauh oix hinc ninh nyei banh zeic, oix hinc ninh nyei cong-mengh, oix hinc ninh nyei hatc maaz. M'sieqv dorn wuov dauh gorngv nyei waac jiu tong nyei jauv, ninh oix biux mengh bun ninh nyei nqox hiuv duqv gorngv, yie maaih buonc caux jienv meih benx i hmuangv. Liuz aeqv, meih dingc hnyouv nyei jauv naaic yie oix hiuv. Liuz aeqv, nyungc baav naaic ndau wuov nyei yie qiemx zuqc mbuox meih taux dongh yie buatc longx nyei, dongh yie buatc horpc nyei dorngx wuov, yie oix hnangv nor mbuox meih. Weic zuqc m'jangc dorn naaic mbuo mangc duqv hlang gauh camv. M'jangc dorn naaic mangc hlang, mangc hlo nyei sic. M'sieqv dorn nor, mangc aiv, mangc faix nyei sic gauh camv hnangv naaic. Weic hnangv nor m'jangc dorn mbuo mangc hlo mangc hlang nyei naaic mbuo pioux, mbuo piatv dongh wuov aiv nyei faix nyei naaic mbuo piatv m'deix. Liuz aeqv, qiemx zuqc auv nyei buatc, qiemx zuqc auv nyei haiz, qiemx zuqc auv nyei hiuv, taan bun nqox. Mv gunv jiu tong nyei, mv gunv liuc leiz la'nyauv sic nyei ziangh hoc nqox mbenc jienv liuc leiz sic, mv baac auv ninh jiu tong naaic weic bun qangx ninh taan hnyouv bun ninh nyei nqox, bun ninh nyei nqox hiuv duqv gorngv, yie benx haaix meih nyei auv, yie benx haaix m'sieqv dorn, yie mv baac oix zuqc maaih buonc caux jienv meih liuc leiz nyei. Yie mv baac oix zuqc maaih buonc caux jienv meih hnamv nyei. Meih yaac mv dungx mangc piex yie, meih yaac mv dungx ndau wuov nyei guangc yie gorngv nyei waac. Yie sienx gorngv yie maaih ziex nyungc yie gorngv nyei waac naaic longx nyei. Hnangv naaic mbuo m'jangc dorn liuc leiz la'nyauv nyei sic nyei ziangh hoc naaic mbuo gauh camv maiv oix muangx m'sieqv dorn gorngv, maiv oix longc ninh nyei za'eix. Mbuo funx jienv oix longc mbuo nyei za'eix gauh longx, mbuo hnamv nyei jauv naaic gauh longx hnangv. Oix zuqc tiuv deix oc. M'jangc dorn liuc leiz la'nyauv sic nyei ziangh hoc zatv ganh njiec daaih bun deix qangx mbuo nyei m'sieqv dorn gorngv deix, bun deix qangx mbuo nyei m'sieqv dorn taan deix. Maaih deix mbuo haih naaic ninh, naaic gaax ninh, yie hnamv hnangv nor meih hnamv daaih zuqc nyei fai mv zuqc? Mbuo hnangv nor zoux nor meih hnamv daaih horpc nyei fai mv horpc? Meih yietc zei nduov wuov bun qangx meih nyei auv, meih naaic waac ninh, bun qangx ninh taan hnyouv nor, ninh maaih nyei cong-mengh, ninh maaih nyei banh zeic, ninh hiuv nyei jauv naaic ninh gauh hungh heic taan cuotv bun meih. Liuz aeqv, ninh yaac haiz gorngv, o, naaiv yie nyei nqox ninh mv mangc piex yie, naaiv yie nyei nqox nduov wuov nyei ninh mv mangc jiex ndaangc yie mv baac bun qangx yie maaih buonc caux jienv ninh cuotv za'eix. Naaiv tengx duqv m'sieqv dorn maaih hnyouv qaqv yiem naaiv. Jiex mingh m'jangc dorn ninh gauh jiu tong taux la'nyauv sic nyei ziangh hoc. Naaiv yie dorh mbuo mangc taux nduov wuov liuc leiz la'nyauv sic nyei ziangh hoc jiu tong hnangv oc. Mbuo mv gorngv taux ganh nyungc oc. Naaiv mbuo mv norm qorng zeiv dorh mbuo mingh hoqc taux naaic. M'jangc dorn taux mbuo liuc leiz la'nyauv sic nyei ziangh hoc nor, ninh gauh hietv hnyouv taux nduov wuov nyei sic juoqv. Sic juoqv se Meiv Guoqv nyei waac heuc conclusion. Conclusion naaic setv mueiz nduov wuov duqv longx caux mv duqv longx nyei jauv. M'jangc dorn liuc leiz la'nyauv nyei sic, jiu tong la'nyauv nyei sic naaic, ninh hnamv taux gorngv, yie mbenc mv deix sic, yie liuc leiz mv kang sic naaiv, setv mueiz daaih naaic, maaih haaix nyungc longx nyei jauv fai maaih haaix nyungc waaic nyei jauv, dongh haaix nyungc yie ndortv zuqc yie fai maaih haaix nyungc zoux bun yie nduov wuov caa zuqc fai. Ninh nduov wuov hnamv taux mv kang sic hnangv haaix nor setv, mv deix jauv-louc hnangv haaix nor setv, yie oix zuqc longc haaix nyungc za'eix bun dunx mv kang jauv setv mueiz daaih aqv, mv kuei zuqc yie, mv kuei zuqc yie nyei hmuangv doic, mv hoic zuqc yie, mv hoic zuqc nyei hmuangv doic. Pou-tong m'jangc dorn ninh liuc leiz la'nyauv sic nyei ziangh hoc naaic, ninh mv nangc hnamv taux ganh dauh lorqc. Ninh mv nangc hnamv taux gorngv setv mueiz daaih ganh dauh duqv gauh longx yie yaac duqv nyei, da'faanh yie nduov wuov, yie suei fai yie kuei yaac duqv nyei naaic. Pou-tong m'jangc dorn nyei hnyouv ninh mv hnamv hnangv nor. Weic zuqc m'jangc dorn nyei hnyouv naaic hnangv maaih wuov, nzunc baav naaic maaih nda'maauh nyei hnyouv, nzunc baav maaih jiepv nyei hnyouv. Nda'maauh nyei hnyouv se mbuo nduov wuov oix nzaeng hingh. Hnangv nor nduov wuov nyei, dongh wuov benx sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc, haaix dauh sieqv mbuo hnamv naaic, ganh dauh dorn ninh daaih nyauv m'dauh sieqv, ganh dauh dorn ninh daaih haih daaih nzaeng m'dauh sieqv longc nor, mbuo hnangv haaix nor, mbuo zungv haih, mbuo maaih qaqv nor, mbuo zungv oix caux ninh doix-dekc. Maaih ziex dauh nduov wuov nyei m'jangc dorn laaix nzaeng sieqv mborqv jaax, daix jaax, buonv jaax, gengh maiv zeiz hungh hec. Mbuo mangc nduov wuov nyei hieh zoih yaac fih hnangv nyei. Hieh zoih naaic se gorngv nduov wuov gouv wuov dauh naaic, maaih ninh nyei nyeiz dongh wuov ninh gunv taux wuov deix nor, ganh dauh nduov wuov nyei gouv daaih la'nyauv ninh nyei deix nyeiz nor, ninh za'gengh siev jienv ninh nyei maengc borngz taux daic, gengh nduov wuov longc qaqv borngz taux hingh, za'gengh mv hingh ninh, ninh suei ninh daic, ninh yaac laengz daic. Hnangv nor weic zuqc m'jangc dorn naaic mv zeiz dauh dauh mv baac gauh camv maaih naaic nyungc hnyouv, maaih sienh nyei hnyouv, maaih jiepv nyei hnyouv, mbuo oix nduov wuov borngz taux hingh, zoux taux hingh. Mbuo mv laengz suei, suei naaic mbuo ndortv hmien, suei naaic zoux bun nyaiv. Hnangv naaic, liuc leiz la'nyauv sic nyei ziangh hoc i hmuangv nzaeng jaax naaic m'jangc dorn ninh gauh maiv nangc oix nduov wuov nyei biux mengh bun ninh nyei sieqv dorn gorngv, meih hingh mi'aqv, yie suei mi'aqv, gorngv gau yie daaih nduov wuov nzaeng meih mv hingh aqv, nduov wuov nyei yie daaih naaic nyaiv nor mingh. M'jangc dorn ninh maiv haih siex biepc ndongc naaic. Ninh nyei hnyouv naaic ninh maiv haih nduov wuov mingh taux norm bouc. Hnangv nor cingx daaih maaih nzaeng nyei jauv camv jienv camv jienv camv jienv faaux, nduov wuov qiex hlo jienv hlo jienv hlo hlo jienv faaux, weic zuqc liuc leiz la'nyauv sic naaic m'jangc dorn ninh hnamv taux gorngv, naaiv kang nyei sic juoqv naaic ninh hnangv haaix nor setv. Se gorngv yie duqv longx, ok, hnangv naaic nor se nduov wuov mbuo ei naaic mingh aqv. Mv baac setv mueiz daaih yie ndortv, meih duqv longx nor yie mv kangv, yie mv laengz. Maaih deix i hmuangv gu'nyuoz mv baac hnangv nor nyungc aqv. I hmuangv gu'nyuoz auv duqv nduov wuov nzaeng gau mbuo m'jangc dorn suei mingh, auv wuov dauh hingh nor, m'jangc dorn wuov dauh ninh haiz, o, naaiv yie gengh ndortv hmien mueic dingc aqv. Naaiv yie benx haiz nqox mv baac nduov wuov mv haih gorngv hingh yiem m'sieqv dorn, oix zuqc longc ninh nyei za'eix mi'aqv. Yie daaih naaic mv haih duqv dongh yie oix wuov. Naaic aqc nyei jauv se dongh naaiv. Mv baac se gorngv mbuo m'jangc dorn haih zatv ganh gorngv, ok, mv benx haaix nyungc, i hmuangv gu'nyuoz naaic, nduov wuov mbuo liuc leiz la'nyauv sic nyei ziangh hoc naaic, mv maaih haaix dauh nduov wuov zuqc hingh, mv maaih haaix dauh zuqc suei. Weic zuqc se gorngv nqox hingh, auv suei hnangv haaix nor, i dauh zungv suei. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo benx juangc sin nyei mienh, mbuo benx gapv maengc nyei mienh, mbuo benx nduov wuov nyei i dauh benx yietc dauh mi'aqv. I norm sin benx yietc norm sin mi'aqv. Hnangv naaic mbuo yietc norm sin naaic maaih maengc hingh maaih maengc suei liuz mbuo hnangv nor hnamv. Mbuo nyei sin zaangc naaiv zaaix bung hingh, mbiaauc bung suei, zorqv ndau buo zaaix taux buo mbiaauc daaih dueiv jaax mborqv jaax. Liuz aeqv, mborqv gau ndau wuov zaaix bung hingh, mbiaauc bung suei liuz, sin zaangc a'hneiv nyei fai? Zungv maiv a'hneiv. Weic zuqc maaih bung longx, maaih bung ninh daaih ndau wuov waaic mi'aqv, ninh daaih mun mi'aqv. Hnangv naaic i hmuangv gu'nyuoz liuc leiz la'nyauv sic nyei ziangh hoc, se gorngv maaih dauh hingh maaih dauh suei, i dauh zungv ndau wuov nyei mv duqv longx. Oix zuqc jangx taux naaiv norm ndau wuov gapv sin, gapv hnyouv, gapv lingh wuonh nyei fangx zeiv liuz, taux mbuo liuc leiz la'nyauv sic nyei ziangh hoc mbuo haih hiuv duqv gorngv, o, ndau wuov nyei naaiv mv zeiz nyungc-nyungc yie oix zuqc nzaeng taux hingh. Mv zeiz nyungc-nyungc yie oix zuqc suei. Maaih qangx mbuo gorngv horpc, meih taan yie taan, liuz aeqv, mbuo haih haiz doic nyei hnyouv, haih haiz doic nyei qiex. Ndau wuov nyei m'sieqv dorn ni, m'sieqv dorn ninh gauh guaax hnyouv taux jauv-louc hnangv haaix nor mbenc. M'jangc dorn yiem la'nyauv sic nyei ziangh hoc, ninh guaax hnyouv taux setv mueiz, fai ndau wuov sic juoqv naaiv se maaih liuz taux setv mueiz naaic hnangv haaix nor nyei jauv. M'sieqv dorn jiu tong yiem la'nyauv sic nyei ziangh hoc nor, ninh gauh guaax hnyouv taux Meiv Guoqv nyei waac heuc process. Process naaic ninh se da'yietv mbuo hnangv nor zoux, da'nyeic hnangv nor zoux, da'faam, da'feix, liuc leiz naaiv mv kang liuz jiex mv kang, jiex mv kang liuz cai jiex mv kang liuz cai setv mueiz. Naaic, m'sieqv dorn ninh gauh guaax hnyouv taux maaih yietv maaih nyeic nyei mingh, liuz maaih yietv maaih nyeic nyei setv mueiz. M'jangc dorn naaic ninh biu jiex naaiv biu jiex wuov yaac duqv nyei, mv benx haaix nyungc. Da'faanh haih duqv setv mv kang jauv, mv kang jauv, ndau wuov liuc leiz la'nyauv nyei sic naaiv setv mueiz daaih, ndau wuov nyei ninh mv zuqc suei, ninh mv zuqc kuei, ninh mv zuqc kouv. Liuz aeqv, ninh gauh guaax hnyouv taux naaic. Mv baac m'sieqv dorn, ndau wuov liuc leiz la'nyauv nyei sic nyei ziangh hoc, ninh guaax hnyouv taux muonc nyei jauv. Naaiv mv zeiz meih ganh duqv longx hnangv oc. Nyungc ganh dauh ni, nyungc fu'jueiv ni, se gorngv meih dingc hnyouv daaih hnangv nor zoux nor, setv mueiz daaih, ndau wuov mbuo nyei fu'jueiv ni hnangv haaix nor, yie ni hnangv haaix nor, mv zeiz kungx meih ganh duqv longx hnangv. Mv baac oix zuqc hnamv taux yietc zungv. Maaih deix i hmuangv duqv longx mv baac ninh mbuo aengx guaax hnyouv taux domh mienh diex maac hnangv naaic ni. Se gorngv mbuo suiv biauv, mbuo suiv dorngx, suiv biauv suiv dorngx naaic ndau wuov nyei, meih caux yie mbuo suiv mingh nor mbuo duqv longx mi'aqv lorqc. Mv baac mbuo fu'jueiv ni, ninh mbuo oix zuqc ndau wuov jiez gorn lorz doic, aengx maaih horqc dorngh, oix zuqc aengx lorz horqc dorngh wuov bung. Aav dangh domh mienh diex maac leih mbuo go daaih ninh mbuo mv mbienc, ndorm zinh nziouv hmuangx ninh mbuo qiemx zuqc lorz mbuo naaic mv haih lorz mv taux mbuo. M'sieqv dorn ninh guaax hnyouv taux ziex laanh mienh ziex nyungc yiem ninh nyei maengc. M'jangc dorn wuov dauh nor ninh mv gunv lorqc, yie mv gunv taux ndau wuov lorqc. Da'faanh mbuo duqv longx, mbuo ndau wuov yiem norm dorngx zoux saeng-eix nyei jauv mv yaauc, zoux saeng-eix nyei jauv mv wangc, mbuo suiv naaiv mbuo mingh norm dorngx zoux saeng-eix ninh gauh longx, mbuo duqv nyaanh camv, mbuo duqv nyaanh siepv. M'jangc dorn ninh mangc norm domh fangx hnangv haaix nor setv mueiz daaih tengx duqv ninh ganh. Liuz ga'hlen mienh naaic ndau wuov nyei dorh fu'jueiv mingh bieqc siang-horqc dorngh naaic mbuo manc-manc lorz mv benx haaix nyungc. Domh mienh diex maac ninh mbuo leih mbuo go daaih ninh mbuo mv haih ndorm zinh nziouv hmuangx ndau wuov zunc mbuo, mv baac ndau wuov mv benx haaix nyungc naaic bun ganh dauh liuc leiz, bun ndau wuov nyei ninh nyei dorn-faix liuc leiz fai bun ninh nyei sieqv-faix liuc leiz. Mbuo mv zuqc gunv taux naaic, mbuo mangc jienv mbuo nyei jauv zoux, mbuo mangc jienv mbuo nyei ndau wuov saeng-eix liuc leiz duqv ni. Nyungc zeiv hnangv nor, m'jangc dorn ninh mangc taux domh fangx zeiv setv mueiz daaih duqv longx nyei jauv bun ninh caux ninh nyei hmuangv doic longc haaix camv. Liuz ninh gauh maiv nangc guaax hnyouv taux ga'nyiec fai ga'hlen nyei. M'sieqv dorn nor mv duqv. Ninh hnamv taux ziex nyungc ziex kang ziex yiemc nyei jauv. Liuz maaih deix hnangv nor za'naaic zoux bun ninh mbuo nzaeng cuotv jaax daaih. Hnangv naaic zoux bun nqox gorngv, hnangv naaic meih daaih ndau wuov nyei oix mbaapv jienv naaiv se mbaapv naaiv nor maah, meih daaih oix taapv jienv naaiv se taapv jienv naaiv aqv. Hnangv naaic mv dungx guaix yie oc. Gorngv ndau wuov nqemh yie mv maaih banh zeic lorz mv duqv zinh nyaanh bun meih longc, meih mv dungx guaix yie oc. Yie dingc daaih suiv dorngx mingh zoux saeng-eix yiem haaix yiem haaix wuov, maaih ndau wuov ziangh hoc longx haic bun mbuo. Liuz aeqv, meih siev mv duqv fu'jueiv mingh, meih siev mv duqv meih nyei muoz-doic cien-ceqv mingh nor, hnangv naaic mbuo daaih yietc liuz yiem naaiv jomc aqv. Meih mv dungx guaix yie oc, yiem naaiv mingh hingv meih mv dungx ngopv yie oc. Ni nzaeng cuotv ndau wuov sic daaih. Hnangv naaic m'sieqv dorn yaac ndortv hnyouv aqv. Meih naaic gengh hnyouv hepc haic, kungx mangc taux meih ganh nyei ndau wuov zaux-ndoqv nyeiz hnangv, mv gunv taux ganh dauh, mv gunv taux nyei domh mienh diex maac, meih daaih mv hnamv meih nyei domh mienh diex maac weic nor. Mbuo zuqc naaiv, o yoc, aengx nzaeng cuotv da'nyeic baan jaax daaih. Hnangv nor se liuc leiz la'nyauv nyei sic, yiem jiu tong nyei jauv, i hmuangv gu'nyuoz buatc mv fih hnangv, liuz ninh maaih fih nzaeng fih caengx. Nor ndau wuov yie hiuv duqv yie gorngv camv aqv. Ndau wuov mangc gaax ziangh hoc, hoqc laai aqv, jiex ziangh hoc camv aqv nor se dingh jienv norm dorngx ndau wuov juix ziangh hoc nzuonx bun meih oc. O, laengz zingh oc, Njoux Zinh fin-saeng aac, duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux orqc, Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih maiv fih hnangv, dauh dauh m'jangc dorn orqc, mbuo nyei fiem-fingx zungv fih hnangv aqv. Liuz lengc jeiv nyei m'sieqv dorn caux m'jangc dorn aengx gauh la'fanv fih hnangv aqv orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor, Ziouv zeix mbuo daaih maiv fih hnangv, zeix daaih ganh maaih orqc, ganh maaih ganh nyei fiem-fingx. Hnangv naaic nor, naaiv se mbuo baamh mienh aqv, mbuo baamh mienh aqv. Liuz lengc jeiv nyei hnangv mbuo aengx buatc taux gorngv yiem naaiv kang sic liuc leiz sic nyei jauv, m'jangc dorn mangc jienv liuc leiz sic nyei jauv yaac aengx yietc nyungc orqc. M'sieqv dorn mangc liuc leiz sic aengx hnamv yietc nyungc. Hnangv naaic nor, setv mueiz daaih nor, yiem mbuo nyei hmuangv doic orqc, mv gunv maaih yietc nyungc sic cuotv daaih fai, maaih yietc nyungc sic dongh bun mbuo oix zuqc dingc, hmuangv doic oix zuqc dingc fai nor, hnangv nor, aqc nyei, aqc nyei liuz, setv mueiz daaih nor, i m'jangc dorn ninh mbuo yaac hnamv mingh nyei yietc bung, orqc, m'sieqv dorn ninh mbuo hnamv mingh yaac mingh yietc bung orqc. Hnangv naaic nor, setv mueiz nor, jiex nzunc orqc, maaih yietc kang sic dongh mbuo oix zuqc liuc leiz nor yaac aengx haih maaih da'hauv nyei jauv, aengx haih maaih la'nyauv nyei jauv orqc, taux mbuo hmuangv doic maaih fih nzaeng nyei jauv orqc, yiem mbuo hmuangv doic. Naaiv se baamh mienh aqv, naaiv se m'jangc taux m'sieqv. Gorx-kaeqv aac, oix zuqc hnangv nor zoux. Laaih mbuo buatc wuov biangh nzueic nyei wuov nor, ninh mv baac maaih mv fih hnangv lorqc. Norm biangh zungv mv fih hnangv. Biangh, maaih biangh, gorngv wuov, mbuo mienh waac hingv ga'naaiv benx biangh, ninh jiex kuaaiv, maaih kuaaiv hlo, maaih kuaaiv faix, maaih deix mv nangc fih hnangv. Mv baac buatc nzueic nyei nyuoqc. Mv baac se gorngv mbuo hoqc duqv daaih, hiuv duqv daaih, hnangv gorngv gapv duqv horpc nor, ninh nzueic nyei orqc. Hnangv jaax fin-saeng njaaux nor, yie buatc camv nyungc m'jangc dorn fiem-fingx caux m'jangc sieqv dorn fiem-fingx mv fih hnangv. Mv baac se gorngv mbuo haih hnangv gorngv fin-saeng gorngv nor, mbuo haih bieqc hnyouv duqv yietc dauh nor, meih yaac bieqc hnyouv yie, yie bieqc hnyouv meih, hnangv nor hiuv duqv deix jauv nor, yie hnamv daaih benx yietc norm biangh nzueic nyei. Zuqc hoqc hiuv hnangv. Se gorngv mbuo mv hiuv nor, hnangv fin-saeng gorngv nor, haih nzaeng jaax, haih mborqv jaax nyei, haih hemx jaax nyei. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv nor, hnamv daaih mbuo, o, ninh zoux naaic se hnangv fin-saeng njaaux nor niaa, naaic zeiz lorqc, o, naaic ninh daaih hnangv naaic nor, mbuo zuqc hnangv nor ei jienv ninh, ninh zuqc ei jienv mbuo naaic horpc hnyouv mingh nyei naaic. Hnangv nor bun cing gorngv, mv zeiz gorngv mbuo mv fih hnangv daaih liuz zoux bun mbuo maaih da'hauv, mv baac mbuo mv fih hnangv nyei nor zoux bun mbuo oix zuqc laanh dengv laanh, laanh tengx laanh, laanh caengx laanh wuov nyungc orqc. Laanh korv-lienh laanh, laanh horh nor laanh, laanh aengx tengx laanh la'haaix. Weic zuqc hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, liuc leiz sic nyei jauv nor, hnangv nor, m'jangc dorn naaic liuc leiz sic nyei jauv benx yietc norm qangx bun ninh hnangv biux mengh ninh maaih nyei hnyouv, maaih nyei banh zeic, maaih nyei cong-mengh caux ziux goux hmuangv doic nyei jauv. Hnangv naaiv nor oix zoux daaih bun mienh gorngv, o, fai zoux daaih oix bun auv mangc gorngv, o, yie maaih banh zeic nyei nor, hnangv naaiv nor. Mv baac m'sieqv dorn naaiv aengx ganh nyungc deix m'sieqv dorn nor, liuc leiz sic nor, liuc leiz sic nyei jauv hnangv nor bun ziangh hoc ninh mbuo oix duqv taan hnyouv caux maaih longx nyei jiu tong caux oix ninh mbuo nyei nqox fai ganh dauh oc, hnangv naaiv manc-manc zueiz yietv zueiz nyeic nyei gorngv jienv mingh, taan jienv mingh oc, hnangv naaiv nor, naaiv se m'sieqv dorn. Hnangv naaiv zoux bun mbuo buatc daaih gorngv, i oix zuqc bieqc hnyouv doic daaih liuz zorqv i bung gapv jienv oc, m'jangc dorn ninh hnamv nor cou-cou mingh, mv nangc hnamv muonc, mv nangc hnamv taux mbu'ndongx, oix zuqc hnangv nor maaih yietv maaih nyeic fai daaih hnamv jiez gorn yie hnangv nor dingc hnyouv daaih setv mueiz hnangv nor. Mv baac sieqv dorn nor ninh mbuo haih tengx mbuo aengx hnamv aengx gauh muonc deix oc, weic hnangv gorngv, ei, se gorngv mbuo hnangv nor zoux yaac haih maaih sic fai? Se gorngv hnangv nor zoux yaac gauh longx fai? Hnangv nor zoux yaac gauh horpc fai? Nor bun cing gorngv zorqv daaih gapv jienv, gapv jienv ninh ziouc naaic perfect nyei wuov nyungc hnangv naaic nor, hnangv nor bun cing gorngv mbuo kungx ei nzengc m'jangc dorn cuotv daaih nyei jauv yaac maiv perfect fai? Se gorngv mbuo kungx ei m'sieqv dorn nyei jauv cuotv daaih yaac nongc maiv nangc duqv. Mv baac i bung nyei hnamv nyei jauv zorqv daaih gapv jienv nor, duqv 100 hoc nyungc orqc. Hnangv nor fai fin-saeng? Zeiz nyei. Haih zien haic nduov wuov, yie oix gorx-kaeqv gorngv wuov norm nyungc zeiv. Nduov wuov nyei gorx-kaeqv gorngv taux gorngv buatc nzueic nyei fangx. Nduov wuov, yie mangc gaax nduov wuov nyei yie aengx haih, ok. Naaiv nor yie tov taan norm fangx bun mbuo mangc. Dongh norm fangx naaiv gorngv taux nduov wuov nyei biangh, norm-norm biangh nzueic naaic ninh maaih njimv nyei. Nzueic nyei biangh naaic, nyungc-nyungc nzueic nyei biangh naaic ninh maaih njimv nduov wuov laic gau. Naaic se gorngv mbuo kungx mangc nduov wuov, mangc ninh nyei nduov wuov njimv hnangv, mangc ninh nyei njimv baqv mbuo hnangv nor, mbuo za'naaic nduov wuov gamh nziex mv muoqv deix biangh, mbuo za'naaic piatv deix biangh mi'aqv. Mv baac hnamv naaic ninh maaih nduov wuov mun zorpc jienv oc. Yaac mbuox mienh muoz-doic gorngv hnamv naaic ninh maaih mun zorpc jienv. Mbuo mangc nyungc zeiv hnangv nduov wuov Tin-Hungh hnamv mbuo baamh mienh. Hnamv mbuo baamh mienh daaih Tin-Hungh oix zuqc nduov wuov siev jienv ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, mangc jienv dorh ninh nyei Dorn mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax, mangc jienv ninh nyei Dorn zuqc mun zuqc kouv zuqc daic weic mbuo baamh mienh. Ninh maaih mun zorpc jienv. Mbuo i hmuangv gu'nyuoz naaic, meih hnamv yie, yie hnamv meih naaic, nduov wuov maaih qangx ninh daaih maaih nyungc baav benx cuotv daaih bun mbuo mv horpc hnyouv. Nduov wuov zoux bun mbuo maaih fih nzaeng fih caengx. Ninh naaic ninh benx hnangv wuov biangh nzueic naaic ninh maaih njimv nyei. Mv baac se gorngv mbuo haih simv doic ni, mbuo haih simv doic, mbuo haih longc mv deix biangh, nduov wuov longc nzueic nyei dorngx, dongh wuov haih baqv mienh, haih mun mbuo wuov deix naaic, mbuo simv jienv naaic. Meih hiuv duqv gorngv haaix nyungc naaic yie mv oix, yie zipv mv duqv naaic, meih simv deix yie. Liuz wuov dongh wuov yie maaih nyei njimv wuov, haih baqv zuqc meih wuov, yie yaac simv jienv deix. Mv dungx dorh nyei njimv mingh blatc baqv meih haic. Meih yaac mv dungx blatc nziangc yie nyei njimv, yie yaac mv dungx dorh nyei njimv mingh baqv meih haic. Mbuo dorh wuov nzueic nyei jauv daaih nzioux doic, dorh wuov nzueic kuh mangc nyei wuov daaih longc. Meih yaac longc dongh wuov yie nzueic nyei dorngx, yie yaac longc dongh meih nzueic nyei dorngx. Mbuo maaih nyei njimv naaic mbuo simv jienv doic aqv. Hnangv nor naaic ninh ok nyei, tengx duqv mbuo longx haic nyei ziex nyungc. Weic zuqc biangh zuqc maaih, nduov wuov, nzunc baav biangh nzueic nyei naaic weic haaix diuc zuqc maaih njimv, maaih njimv nyei naaic. Mv baac fin-saeng meih tov meih porv mengh dien deix fai naaiv benx วิทยาศาสตร์ jauv mv bei, mv benx hnangv daaih dorh daaih longc duqv. Yie buatc nzengc biangh naaic naaiv, ninh zungv maaih njimv camv nyei nyuoqc. Naaiv norm biangh zungv zoqc nyei, mv baac norm baav biangh mv maaih njimv, mv baac zien-zien nor nzengc-nzengc nor buatc biangh cauv nor zuqc maaih njimv nyei. Nduov wuov laengz zingh gorx-kaeqv naaic taux njimv naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Nduov wuov nyei, mbuo ninh ndongc haaix zungv oix zuqc maaih yietc nyungc Meiv Guoqv nyei waac heuc protection, Janx-Taiv nyei waac heuc nduov wuov ป้องกันตัว nyei jauv. Nduov wuov nyei, mbuo nzueic nyei jauv naaic mbuo oix zuqc haih longc duqv horpc, oix zuqc nduov wuov nyei faix fim. Se gorngv mbuo nzueic nyei naaic, mbuo mv maaih yietc nyungc mbungh mbuo ganh nor, aav dangh nduov wuov nyei wuov dauh daaih nziangc mbuo, wuov dauh daaih zong mbuo, aav dangh mbuo nyei nduov wuov biangh biouh waaic nzengc aqv. Nduov wuov nzueic nyei jauv naaic ninh mv haih duqv lauh. Naaic mbuo oix zuqc maaih nyungc baav daaih mbungh jienv, maaih nyungc baav daaih zaangv jienv, daaih tengx jienv. Tin-Hungh hnamv mbuo baamh mienh liuz aeqv, jangx jienv joux waac oc, hnamv naaic maaih mun zorpc jienv daaih. Ninh oix zuqc bieqc hnyouv norm dorngx gorngv, love comes with pain. Love comes with pain. Mbuo mangc taux Tin-Hungh hnamv mbuo naaic ninh oix zuqc hinc mun bun mbuo camv gau. Tin-Hungh hinc mun bun mbuo naaic haaix nyungc? Ninh nyei nduqc dauh Dorn Yesu hnangv. Ninh oix zuqc siev bun nduov wuov mienh dauh mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax weic zuoqc mbuo baamh mienh nzuonx. Mbuo i dauh nduov wuov dorn caux sieqv dorng jaa nyei ziangh hoc, mbuo hnamv doic daaih hnangv haaix nor, mbuo siev mbuo nyei njormh jaax, mbuo siev zinh siev nyaanh, nduov wuov siev ziex nyungc weic haih duqv mbuo nyei auv, haih duqv mbuo nyei nqox daaih nduov wuov nyei benx mbuo nyei cai-doix. Liuz aeqv, mbuo oix beu jienv ninh, mbuo oix protect jienv ninh, mbuo oix ป้องกัน jienv mbuo ganh caux jienv ninh, mv oix bun ganh dauh m'jangc dorn daaih nzaeng ninh, mv oix bun ganh dauh m'sieqv dorn daaih nzaeng mbuo. Maaih deix mbuo nduov wuov nyei longc ziex nyungc za'eix daaih dangv jienv nqaeqv jienv. Biangh naaic nduov wuov nyei ninh nzueic haic, ninh yaac oix zuqc maaih nyungc baav daaih dangv jienv nqaeqv jienv, mv bun nduov wuov saeng-kuv hieh zoih daaih zong ninh, daaih nziangc ninh, zorqv ninh nyei biangh zoux waaic, caaiv waaic ninh. Ninh yaac oix zuqc maaih nyungc baav daaih beu jienv ninh ganh nyei. Mbuo baamh mienh mbuo yaac oix zuqc maaih hnangv naaic, nqox yaac oix zuqc beu auv, weic zuqc mbuo hnamv auv naaic nduov wuov mbuo oix zuqc zorqv mbuo ganh mingh ndo wuov dangv jienv yiem auv nyei nza'hmien, dangv jienv yiem ndo wuov mbuo fu'jueiv nyei nza'hmien, mv bun waaic nyei mienh daaih zoux hoic mbuo nyei auv, mv bun waaic mienh daaih zoux hoic mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo ganh laengz diev mun, mbuo ganh longc ndorm zuqc jiez sin nziouv daaih mingh zoux gong cuotv hanc buoz zaux ndo wuov peux nzengc, ndo wuov zuqc mingh maaic gong mingh maaic qaqv, ziex nyungc maaih mun daaih zorpc jienv weic mbuo beu goux mbuo nyei auv, beu goux mbuo nyei fu'jueiv. Ninh maaih eix leiz hnangv nor nyungc. O, laengz zingh fin-saeng dau duqv longx aqv. Mv baac fin-saeng gorngv ninh yie aengx jangx taux ndo wuov, yie buatc ndo wuov nzunc baav naaiv ndo mbuo fungx ndo fangx nangh cuotv ndo wuov TV wuov, naaiv norm baav biangh naaic maaih njimv laic gorngv mv baac mueiz daaih horpc nyei daaih tengx ninh nor ninh mv baqv aqv. Dieh nyungc nor ninh baqv oc. Mv baac se gorngv mueiz bieqc maanc bieqc nor ninh maiv baqv tengx ninh weic zuqc bieqc daaih tengx ninh ndo wuov hnangv gorngv zorpc ndo wuov zoux nyim nyei ga'naaiv oc. Mbuo mienh waac yie hietv hnangv heuc heuc nyungc bengx hiuv naaiv ninh maiv baqv. Nor dieh nyungc daaih nor ninh baqv oc. Mv baac naaiv se buatc Facebook haic nyei jauv. Laah, meih ninh qaqv fiev hiuv ga'naaiv meih? Yie fiev jienv siou jienv mangc gaax, zuqc hnangv nor daaih gorngv hnangv jauv mbuo gorngv nor, liuc leiz m'jangc dorn m'sieqv dorn nyei jauv, mbuo gengh maiv fih hnangv oc, fiem-fingx eix leiz yaac maiv fih hnangv hnangv nor, mbuo hnangv haaix nor haih zoux duqv horpc doic, haih jiu tong duqv horpc doic wuov nyungc, hnangv nor haih peux duqv bieqc doic longx nyei wuov nyungc waac. Laah, meih gorngv naaic, mv hungh hec lorqc, daaih yietc liuz yietc seix daaih zuqc hoqc jienv mingh, zorpc jienv mingh, zorc jienv mingh. Mv zeiz gorngv, o, mbuo ih muonz muangx liuz fin-saeng liuz nor, njien ndorm mbuo zoux horpc zoux longx mingh nor, horpc mingh loh. M'nziex aengx jiex mingh i buo hnoi mbe, biaa hnoi mbe, aengx cuotv deix sic daaih. Hnangv nor mbuo daaih zuqc manc-manc hoqc jienv mingh, daaih zuqc jangx jienv mingh, daaih zuqc tiuv jienv ganh mingh lorqc. Mv zeiz gorngv daaih doz an jienv qiuv qiuv jienv ziouc bieqc daaih yietc nzunc ziouc bieqc nzengc aqv, mv zeiz oc. Ok, hnangv naaiv zeiz nyei oc. Hnangv mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih oc, m'jangc nyei fiem-fingx yaac maiv fih hnangv oc, m'sieqv nyei fiem-fingx yaac maiv fih hnangv. Hnangv nor bun mbuo laanh dengv jienv laanh liuz hnangv haaix nor hoqc hiuv doic daaih dengv jienv meih. Weic zuqc se gorngv m'jangc dorn ganh yietc dauh yiem ninh yaac maiv haih yiem oc. Hnangv naaiv nor, m'jangc dorn ganh yietc dauh yiem ninh yaac maiv haih yiem. M'sieqv dorn ganh nduqc dauh yiem ninh yaac maiv haih yiem, maiv haih benx hmuangv doic aqv. Oc, hnangv naaiv nor, hnangv nor Tin-Hungh cingx daaih zeix m'jangc dorn caux m'sieqv dorn daaih, maaih m'jangc dorn, maaih m'sieqv dorn, liuz i dauh dingc hnyouv daaih gapv doic, cingx daaih haih benx hmuangv doic, cingx daaih dunh yunh wuov nyungc nor maah. Oc, cingx daaih ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux horpc, zoux dunh yunh. M'jangc dorn ganh yietc dauh yiem yaac mv benx hmuangv doic aqv. Hnangv naaiv nor, zeiz fai ga'kaeqv? Meih gorngv naaic zuiz lorqc laah. Meih gorngv naaic yie jangx taux se gorngv m'jangc dorn ganh yiem mv lorz doic yietc seix gauh kouv fai m'sieqv dorn mv lorz doic yietc seix gauh kouv. Mbuo hiuv duqv gorngv lorz doic fai caux doic yiem mv baac mbuo buatc lorz hnangv gorngv wuov, benx kouv deix nyei sic mv baac maaih baengh orn aqv, maaih njien-youh hnyouv zeiz haac, maaih doic, maaih caangh laangh doic. Nzunc baav naaic, mbuo dorng jaa daaih horpc nzengc, mv maaih yietc joux waac gorngv doqc bun meih fai caux meih nzaeng jaax, ninh hnamv daaih mv nangc maaih lorqc. Mv baac hnangv naaic nor, lauh lauh naaic, ziangh hnyangx nyei maiv nzaeng jaax, ninh siou jienv siou jienv, yietv nzaeng jaax nor haih leih doic nyei, haih guangc doic nyei, ga'mienh mingh aqv. Weic zuqc meih longx nyei yietc liuz longx ih zanc naaiv meih waaic mi'aqv naaiv nyungc. Se gorngv mbuo daaih zanc-zanc maaih deix da'hauv waac la'haaix mbuo aengx horpc doic, maaih da'hauv waac mbuo aengx horpc doic nor, mbuo gauh yiem duqv wuonv deix aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv, o, meih mv baac mv dunh yunh, yie mv baac mv dunh yunh, mbuo lomh nzoih mv dunh yunh hoqc caux jienv, zorpc jienv hoqc jienv mingh, mbuo haih benx dunh yunh nyei hmuangv doic nyungc, mbenc jienv mbenc jienv mingh. Ok, hnangv nor mbuo zuqc aengx nzuonx daaih aengx naaic deix dien fin-saeng oc. Hnangv nor fin-saeng hnangv jangx gorngv, yie gorngv yie naaic nor oc, gorngv weic zuqc Tin-Hungh zeix m'jangc dorn daaih fiem-fingx maiv hnangv, m'sieqv dorn fiem-fingx maiv hnangv, mv baac bun m'sieqv dorn caux m'jangc dorn fiem-fingx maiv hnangv daaih gapv jienv cingx daaih haih benx hmuangv doic. Tin-Hungh maaih hnyouv za'eix weic hnangv naaiv nor bun m'jangc dorn nyei, m'sieqv dorn nyei fiem-fingx maiv hnangv doic, mv baac daaih gapv jienv doic weic haih bun ninh dunh yunh cuotv daaih benx dunh yunh yaac benx hmuangv doic. Hnangv naaiv nor bun fin-saeng duqv tengx jienv porv mengh deix dien liuz, yaac bun mbuo hnamv taux gorngv hnangv naaiv nor, mbuo juangc jienv yiem orqc, hmuangv doic mbuo, mbuo hnangv haaix nor, ziangh mbuo buatc taux naaiv deix oix liuc leiz yietc nyungc, yietc nyungc hnangv dongh naaiv, naaiv se gorngv taux liuc leiz nyei jauv hnangv oc. Liuc leiz sic nyei jauv yietc nyungc oc, zungv maiv hnangv jaax. Hnangv naaic bun cing gorngv, mv zeiz gorngv bun cing zien zien sic oc, 10 nyungc dongh mbuo gorngv nyei jauv naaic, yaac daaih 10 nyungc mv fih hnangv jaax nyei aqv. Weic zuqc m'jangc dorn yaac ganh nyungc hnamv, m'sieqv dorn ganh nyungc hnamv, m'jangc dorn oix mingh zaaix, m'sieqv dorn oix mingh mbiaauc. Naaiv se benx zien jauv oc. Hnangv naaiv nor, nqox dingc hnangv naaiv, auv yaac oix dingc hnangv naaiv. Hnangv naaiv nor, tov fin-saeng gorngv deix hnangv nor haih bun mbuo haih hnangv nor haih zoux duqv horpc ei dongh Tin-Hungh nyei, ei dongh Tin-Hungh zeix m'jangc dorn maiv fih hnangv, m'sieqv dorn maiv fih hnangv, mv baac bun ninh mbuo gapv doic weic haih horpc Tin-Hungh nyei eix, benx hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv nyungc hnangv naaiv nor. Wuov longx haic, wuov nyei, laengz zingh laai naaic taux wuov nyei, yie aengx tov taan yietc yiemc Ging-Sou bun mbuo. Ndau wuov nyei yiem Da'yietv Bide da'5 zaang da'5 yiemc. Naaiv ndau wuov mbuo buatc Ging-Sou gorngv, meih mbuo lunx wuov deix m'jangc dorn fih hnangv nyei, oix zuqc mbuoqc gox wuov deix gunv. Oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, laanh fu-sux laanh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ngaengc jienv zoux maux nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Mbuo m'jangc dorn se gorngv mbuo nyei auv caux mbuo fih hnangv nzengc naaic, gengh ndau wuov Meiv Guoqv nyei waac gorngv zoux bun mbuo boring haic, mv maaih ndau wuov nyei haaix nyungc siang nyei mueix. Se gorngv ndau wuov nyei nyungc-nyungc fih hnangv nzengc nor, naaic za'gengh mv maaih siang nyei mueix liuz, zoux bun mbuo yaac hngongx, zoux bun mbuo mv maaih qangx fingv, mv maaih qangx hoqc hiuv doic. Dongh wuov mbuo mv hiuv nyei jauv, mbuo mingh hoqc hiuv, ninh ceix mbuo faaux nyei. Se gorngv mbuo nyei auv caux mbuo naaic fih hnangv nzengc, mv maaih haaix nyungc oix zuqc hoqc, meih mv zuqc ei yie, yie mv zuqc ei meih nor, mbuo mv maaih yietc nyungc ndau wuov nyei hoqc hiuv doic nyei jauv camv faaux aqv. Liuz yaac mv maaih haaix nyungc jorm hnyouv doic nyei jauv camv faaux. Mbuo nyei auv nyei sin caux mbuo nyei fih hnangv nyei, mv maaih yietc nyungc mueix bun dorng jaa nyei jauv. Ndau wuov nyei eix leiz fiem-fingx doix nzengc naaic, mv maaih dorngx ndau hoqc hiuv aqv. Mv gunv ga'naaiv hngongx, i hmuangv ga'naaiv hngongx mv baac zungv daaih mv fih hnangv. Weic mv fih hnangv nyei jauv naaic zoux bun mbuo maaih mueix, zoux bun mbuo gaam yiem naaic, zoux bun mbuo oix zuqc cuotv banh zeic daaih hoqc hiuv, cuotv banh zeic daaih meih caengx yie, yie caengx meih, weic zuqc dorng jaa nyei jauv se ndau wuov caengx doic. Tin-Hungh bun ndau wuov Haawaa daaih dengv Aa^ndam, dengv Aa^ndam, Tin-Hungh zorqv ndau wuov nyei yietc diuh mbungv se mv zeiz yiem zaux nyei mbungv, ndau wuov mv baac yaac mv zeiz yiem m'nqorngv nyei mbungv, yiem ndau wuov la'saengx mbungv. La'saengx mbungv naaic yiem nitv fatv jiex mba'nziu, dongh wuov mbuo hnamv jiex nyei wuov. Tin-Hungh zorqv yiem ndau wuov Aa^ndam nyei la'saengx mbungv daaih zeix m'jangc, zeix yietc dauh m'sieqv dorn bun ninh longc. Se gorngv ndau wuov nyei Tin-Hungh oix m'sieqv dorn naaic ndau wuov nyungc-nyungc muangx nqox nzengc, bun nqox gunv nzengc, bun nqox oix ndau wuov nyei oix zunc hnangv haaix nor yaac duqv nor, ninh ndau wuov nyei haih zorqv ndau wuov mbungv yiem m'jangc dorn nyei zaux, weic zuqc zaux naaic mbuo caaiv, mbuo ndiqv, mbuo ndau wuov nyei mangc aiv nyei jauv, la'hlopv nyei jauv. Ninh haih zorqv yiem zaux nyei mbungv, mv baac Tin-Hungh mv zorqv ndau wuov yiem zaux nyei mbungv daaih zeix Haawaa. Liuz wuov Tin-Hungh yaac mv zeiz oix bun ndau wuov Haawaa gunv ninh nyei nqox, zorqv yiem m'nqorngv nyei ndau wuov mbungv daaih bun ninh gauh hlang ninh nyei nqox, gunv ninh nyei nqox, yaac mv zeiz. Tin-Hungh zorqv yiem la'saengx mbungv dongh wuov caengx jienv gu'nyuoz kangv naaiv mau nyei dorngx, ndau wuov nyei hlan piom mba'nziu, dongh wuov mv maaih la'saengx mbungv caengx nor, dangh nor ninh fopv njiec nor ninh waaic, ninh maaih sic aqv, bun dauh mienh daic aqv. Zorqv yiem naaic cuotv daaih, dongh yiem nitv fatv jiex ninh, ninh hnamv jiex wuov dauh wuov caux ninh juangc maengc wuov, zorqv yiem naaic deix nyei la'saengx mbungv cuotv daaih. Liuz aeqv, bun mbuo mv fih hnangv doic naaic ninh maaih nzueic nyei jauv hnangv mbuo mingh mangc, mbuo mingh mangc biangh. Hnangv gorx-kaeqv gorngv, yie oix gorx-kaeqv longc norm nyungc zeiv. Se gorngv mbuo mingh yietc norm ndau wuov hun, yietc norm ndau mbuo zuangx biangh nyei hun, kungx maaih nduqc nyungc biangh hnangv nor, mbuo mangc dangh mbuo youx nyei aqv, deix haav. Mv baac mbuo bieqc yietc norm สวนดอก, dongh wuov ninh mbuo zuangx biangh nyei hun naaic, ninh maaih maeng, maaih baeqc, maaih siqv, maaih yangh, maaih ziex nyungc ziex nyungc setv nor, bun mingh naaic, gengh kuh mangc haic nzueic gau. Mv nyungc mbuo yaac oix zuqc hoqc, mv nyungc yaac oix zuqc hiuv hnangv haaix nor zuangx, hnangv haaix nor siou, hnangv haaix nor goux. Naaic, mbuo dongh mv fih hnangv nyei jauv naaic ninh zoux bun mbuo maaih mueiz. Mv fih hnangv nyei jauv zoux bun mbuo njaaux mbuo, fingv mbuo, bun mbuo guai camv yiem naaic. Dauh dauh mienh ninh bieqc horqc dorngh, ninh bieqc domh horqc dorngh mingh hoqc. Mingh hoqc haaix nyungc? Mingh hoqc dongh wuov mbuo mv hiuv wuov deix. Mbuo hiuv liuz mbuo mv qiemx zuqc hoqc mi'aqv. Weic mbuo mv hiuv, mbuo bieqc mingh kauv hoqc. Hnangv nor, Tin-Hungh cingx daaih za'gengh Tin-Hungh nyei nqorngv-famv naaic longx haic, zeix mbuo longx haic, bun m'jangc caux m'sieqv mv fih hnangv liuz bun mbuo hoqc ndau wuov nyei laanh daaix laanh hnangv zanc yiem Ging-Sou bun mbuo hiuv nor ni. Ging-Sou nyei waac gorngv mbuo zuqc laanh ndau wuov nyei nyiemc ganh zoux faix. I hmuangv gu'nyuoz, se gorngv ndau wuov nyei meih yaac mv dungx nzaeng zoux hlo, meih yaac mv dungx nzaeng hingh, yie yaac mv dungx ndau wuov zoux maux. Meih nyiemc meih ganh zoux faix, yie nyiemc yie ganh zoux faix naaic, mv gunv mbuo nzaeng haaix nyungc sic ndongc haaix camv ndongc haaix hlo, meih haih suonc bun doic duqv nyei. Meih yaac mv nyormv yie, yie yaac mv nyormv meih, mv baac mbuo nyormv bun Tin-Hungh. Meih buatc ganh nyungc, yie buatc ganh nyungc, ok nyei, mv benx haaix nyungc, mv baac mbuo mv dungx zoux dorngc Ging-Sou, mbuo mv dungx zoux bun Tin-Hungh mun hnyouv. Nyungc-nyungc mbuo nzaeng duqv nyei, nyungc-nyungc mbuo gorngv duqv nyei, mv baac setv mueiz daaih maiv dungx bun Saadaan longc norm qangx daaih caeqv lunc caeqv nzaanx mbuo nyei hnyouv, bun dongh Tin-Hungh zeix mbuo daaih wuov, mv bieqc hnyouv doic wuov, mbuo fungx bun Tin-Hungh, mbuo juix bun Tin-Hungh. Mbuo ei Ging-Sou gorngv, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Gauh camv nzaeng jaax nyei ziangh hoc nqox maiv kangv nyiemc ganh zoux faix liuz, nzaeng nyei jauv ninh cingx daaih mv dingh. Maaih deix m'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei, nzuih baengc henv nyei m'sieqv dorn naaic, ninh daaih gorngv jienv mingh, ninh daaih lortc lortc nyei gorngv jienv mingh, ninh maiv muangx ninh nyei nqox, ninh yaac maiv ndau wuov zatv ganh njiec bun ninh nyei nqox. Dongh wuov maiv kangv nyiemc ganh zoux faix nyei auv, mv kangv nyiemc ganh zoux faix nyei nqox, nzaeng jaax nyei jauv yietc liuz maiv haih dingh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc bun Ging-Sou donv mbuo, ninh aengx caux laanh fu-sux laanh. Nyiemc ganh zoux faix liuz mbuo hoqc laanh fu-sux laanh, meih fu-sux yie, yie fu-sux meih. Nqox mv dungx kungx gorngv yie dorh auv bieqc nyei biauv daaih muangx yie ndaauv, ninh bieqc nyei gaengh daaih muangx yie mbaengh. Maiv zeiz hnoi-hnoi muonz ndaauv ninh, hnoi-hnoi muonz mbaengh ninh, mv baac lorz qangx fu-sux ninh. Meih lorz qangx fu-sux yie, yie lorz qangx ndau wuov fu-sux meih. Liuz aeqv, mv bieqc hnyouv doic nyei jauv naaic ninh haih zoqc njiec. Ninh wuov nzaeng nyei jauv maaih nyei lorqc, mv baac ninh zoqc njiec, mv zuqc zoux cuotv sic daaih siangx, oix zuqc borqv jaax, oix zuqc ndau wuov guangc doic nyei naaic, mv zuqc hnangv nor nyei aqv. Ok, dau nangv nor bun laaih. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv porv mengh, duqv zoux bun mbuo hiuv, duqv porv mengh bun mbuo hiuv gorngv weic haaix diuc Tin-Hungh zeix m'jangc dorn daaih, fiem-fingx maiv hnangv doic, m'sieqv dorn nyei fiem-fingx maiv hnangv doic, zoux bun mbuo hnangv nor maaih hoqc hiuv nyei dorngx camv jienv mingh orqc, maaih ziex nyungc nyei jauv dongh bun mbuo hnangv jangx gorngv hoqc hiuv jienv mingh yaac maiv, mv zuqc benx ga'naaiv hngongx. Se gorngv mbuo fih hnangv nzengc nor, mv maaih nyungc hoqc, mv maaih nyungc ตื่นเต้น nyei orqc. Ok, nor nor ga'kaeqv ni oix jaa deix nyungc ga'kaeqv mangc liuz gorngv liuz. Fin-saeng gorngv lorqc, fin-saeng gorngv ndau wuov, mbuo kangv gorngv, janx nyei waac gorngv ndau wuov koiv oix nzueic hnangv nor nor. Koiv oix nzueic naaic weic zuqc ndau wuov maaih domh nziaaux buonc, tin buonc dingc, yungh maaih คลื่น orqc, maaih คลื่น orqc. Hnangv gorngv maaih domh nziaaux buonc ndau koiv nyei wuom ninh hlang hlang aeqv, hlang oix ninh nzueic. Se gorngv koiv nyei wuom mbuo mingh mangc naaic mbapv baengh nyei daaih mv dongh nor, mbuo mangc dangh za'naaic youz mbuo laaic hnangv fin-saeng gorngv. Daaih maaih deix nzeix yungh yaac nziaaux buonc. Ok, yie maaih yietc norm wuov เคล็ดลับ mbuox ga'kaeqv oc hnangv naaic nor. Se gorngv ninh mbuo maaih dauh fin-saeng gorngv nzaeng auv, nzaeng yaac mv hingh, nzaeng yaac mv hingh, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux hingh duqv nyei haah? Hnangv nor zoux hingh duqv hiuv duqv haah? Gorngv mbuo nzaeng auv mv hingh nyei, mbuo oix hnangv nor hingh auv nor, hnangv nor zoux hiuv nyei. Mv hiuv lorqc. Nzaeng hingh, nzaeng hingh ninh mbuo caa ninh nor, orqc auv ninh mbuo caa mv dorngc. Mbuo ninh gorngv waac camv mbuo yaac mv haih mbaix nor, mbuo zuqc zorqv nzuqc baengx buang ninh nzuqc baengx nor ninh sekv yiem. Meih naaic meih gorngv haaix nziaauc hnangv gorngv jienv hnangv ninh gorngv zoux nyei jauv. Gorngv naaiv gorngv jien yaac duqv nyei, naaiv benx jien nyei jauv. Weic zuqc mbuo nzaeng, nzaeng hingv naaiv daaih qam jienv ninh ziouc duqv. Naaiv mbuo gorngv jatv deix yaac jien deix yaac duqv oc. Dongh wuov maaih deix nqox meih mbuo daaih zoux mingh nzaeng hingv nor, dorh naaiv norm za'eix mingh longc duqv nyei oc. Hnangv naaic nor, weic zuqc mbuo nyei auv naaic mbuo zomx ninh mv dorngc. Yie hnamv haic meih oc, yie hnamv haic meih fai qam meih fai, meih gorngv oc, hnangv naaiv zoux bun ninh hnyouv mau nor, ninh sekv mingh lorqc laah. Se gorngv meih jaa nzaeng nor, hnangv ndau wuov, hnangv gorngv zorqv youh pietv bieqc douz-nzauc nor, zoux se manc-manc, manc-manc. Hnangv naaic nor, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh wuov ih muonz mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv yaac jiu tong taux bun mbuo hiuv duqv taux orqc, liuc leiz yietc nyungc, yietc norm hoc dauh hnangv ih muonz duqv mingh taux orqc, liuc leiz, weic liuc leiz sic nyei jauv orqc. Hnangv naaic nor ninh mbuo yaac buatc taux gorngv mv gunv liuc leiz jauv maaih la'nyauv camv nyei orqc, maaih ziex nyungc nyei jauv dongh maiv fih hnangv, mv baac hnangv a'jang fin-saeng duqv gorngv orn mbuo hnyouv Ging-Sou yaac bun mbuo buatc mbuo dauh dauh mv gunv zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei oix zuqc zatv ganh zoux faix, zoux nqox nyei mienh yaac fih hnangv nyei oix zuqc nyiemc ganh zoux faix orqc. Mv deix bou ganh zoux hlo, mv zeiz gorngv haaix dauh gauh, oix zuqc gauh horpc zuqc taaih orqc. Nqox yaac fih hnangv, auv yaac fih hnangv, mbuo i hmuangv mbuo yiem benx yietc norm hmuangv doic naaic mbuo fih hnangv nyei nyei orqc, fih hnangv nyei. Maiv haaix dauh gauh hlo, maiv haaix dauh gauh faix, maiv haaix dauh gauh maaih hatc maaz. Mbuo fih hnangv nyei yiem Tin-Hungh nyei m'zing hnangv jang Tin-Hungh gorngv nor, Tin-Hungh zeix mbuo daaih orqc, bun mbuo fih hnangv nyei hnangv naaic nor orqc. Nor laengz zingh haic, laengz zingh haic nyei sin fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo mangc taux naaiv liuz setv mueiz nor fin-saeng aengx gorngv deix dien waac orn hnyouv dongh, orn hnyouv bun taux i hmuangv nyei jauv orqc, dongh mbuo maaih sic zanc-zanc maaih sic nyei yaac hnangv nor haih aengx gorngv deix dien setv mueiz waac orn hnyouv bun ninh mbuo hnangv nor haih laanh aengx nyiemc faix nyungc, nyiemc suei nyungc nor maah orqc. Gauh camv norm jangc dorn oix nyiemc suei mv baac dongh mbuo hnamv daaih norm-norm hmuangv doic mbuo zungv maaih naaiv nyungc nyei jauv, maaih maiv bieqc hnyouv doic nyei jauv, maaih da'hauv nyei jauv. Hnangv naaic nor setv mueiz aengx tov fin-saeng aengx gorngv deix dien waac orn hnyouv taux orqc, bun hmuangv doic nyei jauv orqc. Wuov mbuo mv fih hnangv nyei jauv se mv zeiz waaic, mv zeiz ndo wuov a'mangc nyei, mv baac benx ndouh saaix mbuo hoqc hiuv doic liuz yaac aengx hinc bun mbuo taux maaih ndo wuov hiaaux suonc nyei hnyouv. Zien-zien mv fih hnangv doic nyei qangx naaiv mbuo maaih fin-saeng nyei qangx se weic mbuo hnamv yietc dauh, yietc dauh hnamv yietc nyungc fai buatc ganh nyungc. Mbuo nyei hnyouv nyei m'zing buatc nyei jauv mv fih hnangv. Liuz aeqv, mbuo nyei ndo wuov nzuih mbuo gorngv cuotv nyei waac, maaih deix mbuo nyei hnyouv oix yietc nyungc mv baac mbuo gorngv nyei waac naaic, gorngv daaih ndo wuov nyei, mbuo nyei cai-doix ninh zipv mv duqv fai ninh mv bieqc hnyouv fai, mbuo cai nyei ziangh hoc naaic zoux bun mbuo haih gauh bieqc dorngc hnyouv. Liuz aeqv, pou-tong gauh camv nor, i hmuangv gu'nyuoz naaiv mbuo yietv longc doic lauh daaih liuz, meih mv maaih noic muangx yie gorngv nyei waac taux setv, yie yaac mv maaih noic muangx meih gorngv nyei waac taux setv mingh. Liuz aeqv, mbuo bieqc dorngc hnyouv gauh camv yiem naaic. Jangx jienv dongh wuov mbuo benx jiex dorn houh saeng nyei ziangh hoc, meih yaac bun qangx yie gorngv waac camv nyei, yie yaac longc hnyouv nyei muangx meih. Yie yaac oix gorngv camv nyei, meih yaac oix longc hnyouv nyei muangx. Dongh mbuo benx jiex dorn houh saeng nyei ziangh hoc, ndo wuov maiv nangc maaih fin-saeng fin-saengx nyei jauv ndongc haaix camv. Mv baac mbuo yietv dorng jienv jaa daaih liuz nor, ninh maaih nzaeng nyei jauv gauh camv, mbuo nyei noic bun doic ninh zoqc mingh. Weic haaix diuc zoqc? Weic mbuo mv hnamv doic fai? Mv zeiz, hnamv doic nyei. Mbuo maaih camv nyungc benx cuotv yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix ndo wuov kuonx hnyouv nyei sic, dorng jaa daaih mbuo maaih fu'jueiv, maaih fu'jueiv daaih nor mbuo yaac aengx baeng mbuo nyei hnyouv bun fu'jueiv. Liuz aeqv, mbuo yaac aengx guaax hnyouv fu'jueiv. Maaih deix mbuo mingh zoux gong, gong nyei jauv la'nyauv, mbuo yaac aengx guaax hnyouv, aengx hniev hnyouv yiem naaic. Domh mienh diex maac maaih baengc nyei jauv yaac kuonx hnyouv guaax hnyouv mbuo. Ndorm muonz benx cuotv nyei jauv-louc yaac kuonx hnyouv guaax hnyouv mbuo. COVID nyei baengc butv buangv lungh ndiev yaac kuonx hnyouv guaax hnyouv mbuo, zoux bun mbuo nyei hnyouv naaic mv sung. Mbuo nyei hnyouv mv sung nyei ziangh hoc nor, mbuo mv maaih noic bun mbuo nyei cai-doix. Se gorngv mbuo nyei hnyouv sung nyei nor, mbuo gauh maaih noic bun mbuo nyei cai-doix, mbuo gauh maaih noic bun mbuo nyei fu'jueiv. Liuz aeqv, fin-nzaeng fin-caengx nyei jauv ninh zoqc njiec. Mv baac ih jaax hnoi ninh mv hnangv naaic aqv. Lungh ndiev lunc jienv mingh, goiv yienc nyei jauv lunc jienv mingh, douh zong nyei jauv lunc jienv mingh, Saadaan zoux gong camv jienv mingh, beqv jienv mingh, zoux bun mienh nyei ga'qiex beqv jienv beqv jienv faaux. Se gorngv mbuo mangc ih jaax hnoi mv zeiz kungx baamh mienh ganh beqv hnangv. Saeng-kuv hieh zoih yaac beqv. Mbuo mangc ndau wuov nyei norqc yaac jiez gorn ciouv zunc nyorqv mienh. Jai yaac jiez gorn ciouv zunc ndau wuov nyorqv ninh nyei ziouv. Yiem Janx-Kaeqv deic-bung, dungz zungv ciouv, dungz zungv zong daic ninh nyei ziouv. Ndau wuov nyei maaih ziex nyungc ih zanc mbuo buatc yiem lungh ndiev naaiv ninh ndau wuov Saadaan zoux gong camv jienv faaux daaih, ninh dorh yietc nyungc se ga'qiex. Se gorngv mbuo longc dorngc ga'qiex nor, mbuo zoux cuotv sic siepv gau. Mbuo haih zoux mun doic, haih diqc zuiz Tin-Hungh, haih dorngc Tin-Hungh siepv. Liuz aeqv, hnangv yie gorngv nor, mv daan mbuo baamh mienh nyei ga'qiex beqv jienv beqv jienv faaux hnangv. Saeng-kuv hieh zoih nyungc-nyungc yaac ciouv jienv ciouv jienv daic. Ninh mbuo yungz ndau wuov saeng-kuv yiem ninh mbuo ndau wuov hnangv Janx-Taiv nyei waac heuc ndau wuov nyei สวนสัตว์, Meiv-Guoqv nyei waac heuc zoo. Maiv hiuv duqv yiem Janx-Zei Guoqv, ganh norm guoqv longc haaix nyungc waac maiv haih gorngv aqv. Dongh wuov ninh mbuo yungz ndau wuov saeng-kuv hieh zoih bun mienh mingh mangc nyei dorngx wuov, yaac jiez gorn ciouv, zungv ngaatc daic ninh mbuo nyei ziouv ziex dauh. Ndau wuov nyei ninh mbuo yungz naang, naang yaac ciouv ndau wuov nyei nzenc daic ziouv ziex dauh. Hnangv naaic, yietc nyungc bun mbuo ging hnyouv se laai naaic nyei waac ndau wuov yie dau daaih gauh camv, gauh ndaauv yaac aengx gauh hlang benx gauh hlo nyei waac. Mbuo oix zuqc ging hnyouv ndau wuov taux Saadaan hnoi-hnoi muonz-muonz cuoqv mbuo qiex jiez. Liuz wuov mbuo baamh mienh yaac maaih ziex nyungc yiem norm seix zaangc zoux bun mbuo qiex jiez daaih mbuo mv maaih noic bun doic. Weic mbuo mv maaih noic bun doic liuz aeqv, mbuo qiex jiez gauh siepv. Mbuo mv muangx mbuo nyei cai-doix gorngv waac dorng, mbuo cai gauh siepv, laaic gauh siepv. Liuz aeqv, zoux bun mbuo la'nyauv nyei jauv ninh gauh camv faaux. Setv mueiz daaih deix Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo oix zuqc maaih suonc hnyouv. Dauh dauh oix zuqc hoqc suonc hnyouv. Meih zatv meih ganh njiec, yie zatv yie ganh njiec. Norm-norm qangx mbuo nzaeng nyei, mbuo maaih nyei sic naaic, mv benx haaix nyungc zoux bun mbuo haih hoqc hiuv doic gauh camv, mv zuqc nzaeng cuotv domh sic, domh jaax. Zorqv Da'yietv Bide da'5 zaang da'5 yiemc bun mbuo lunx nyei wuov deix oix zuqc muangx gox nyei njaaux. Dongh wuov gox nyei wuov deix oix zuqc longc noic njaaux lunx wuov deix. Liuz aeqv, mbuo laanh fu-sux laanh, laanh nyiemc ganh zoux faix, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien yaac yiem mbuo baamh mienh nyei nza'hmien. Naaiv kungx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh haih duqv naaiv nyungc Ging-Sou nyei waac orn mbuo nyei hnyouv yiem mbuo fih nzaeng fih caengx nyei ziangh hoc. Dauh dauh mienh hnangv nor haih zoux duqv nor, mbuo gengh haih zanv duqv ndau wuov sic camv nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih deix yaac zungv ga'qiex beqv gau, gauh beqv jiex ndau wuov, gauh beqv jiex pou-tong nyei mienh. Naaiv ga'qiex beqv nyei jauv dorh mbuo zoux cuotv sic siepv jiex, hungh hec jiex. Yietc norm sic gen hnangv mbuo zoux cuotv ziex nyungc sic hnangv naaic. Hoqc zanv mbuo nyei ga'qiex, hoqc bun Tin-Hungh zorc mbuo, hoqc nyiemc ganh zoux faix yiem mbuo nyei cai-doix nza'hmien, yiem Tin-Hungh nza'hmien. Naaiv tengx mbuo haih zanv cuotv ziex nyungc sic. O, hnangv naaiv nor, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh haic fin-saeng dongh duqv dorh jienv mbuo, bun mbuo maaih za'eix duqv hnamv taux Tin-Hungh zeix mbuo. Nzunc zunv gorngv Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih orqc, m'sieqv dorn m'jangc dorn, maiv fih hnangv, mbuo fiem-fingx maiv fih hnangv, mv baac mv gunv mbuo yiem jienv mbuo benx hmuangv doic, mbuo dingc dorng jaax daaih benx yietc norm hmuangv doic orqc, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh dorh mbuo. Mv gunv maaih hnyungv mv fih hnangv, maaih da'hauv nyei jauv fai maaih nzaeng nyei jauv fai, mv baac mbuo maiv dungx zoux zuiz, se mbuo caeqv doic fai leih nqoi doic, naaiv se zoux benx zuiz dongh maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv gunv mbuo maiv bieqc hnyouv doic, mbuo bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh nyei qaqv dorh jienv mbuo oc, dorh jienv mbuo hmuangv doic, haih bun mbuo laanh bieqc hnyouv laanh, laanh hnamv laanh camv jienv faaux, hoqc hiuv doic camv jienv faaux orqc. Hnangv naaiv nor, nor laengz zingh oc, laengz zingh ih muonz nyei ziangh hoc, ih muonz nyei qangx dongh mbuo duqv bieqc daaih orqc, yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv, hoqc hiuv liuz orqc, tov ninh ganh tengx jienv dorh jienv mbuo yietc zungv orqc, norm-norm hmuangv doic haih dorh naaiv deix hoqc hiuv nyei jauv mingh ceix mbuo hmuangv doic, haih bun mbuo duqv benx hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc, norm-norm hmuangv doic benx duqv benx wuonv nyei hmuangv doic orqc, yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien nor mbuo laengz zingh haic orqc. Hnangv naaiv nor setv mueiz orqc, a'jang mbuo gorngv taux oix daux gaux weic dongh naaiv dauh naaiv dongh wuov ชมพูนุช ninh gorngv taux naaiv orqc, Naaiv Hin, Naaiv Hin se benx nyei dorc, Naaiv Hin nyei nqox orqc, yiem wuov Saangv Ngaam. Liuz ei dongh naaiv jang ชมพูนุช ninh duqv fiev daaih nor, se gorngv yie cai mv dorngc nor, se gorngv cai dorngc nor cuotv zuiz orqc. Naaiv daaih benx zuqc wuov gauv nyei domh nauz fai orqc, gauv tim orqc, gauv tim yiem ndiev Mungv Ngaauv wuov orqc, ลำปาง wuov daaih benx zuqc gauv nyei domh nauz fai, weic zuqc haiz gorngv naaiv gauv yaac mingh orqc, gauv nyei m'sieqv dorn beu caux pumv yaac caux jienv mingh orqc, ndiev Saangv Ngaam nor. Se gorngv nziex zeiz nyei fai orqc, se gorngv yie cai dorngc yaac tov zuiz oc, nziex benx zuqc gauv nyei domh nauz orqc, ei dongh naaiv fiev daaih nor. Nor dangh mbuo daux gaux weic yaac lengc jeiv nyei yiem korng-laanh yaac m'deix da'luonh zuonv yaac maaih wuov COVID camv nyei hnangv nor nor, mienh mingh naaic yinh yaac zoqc nyei nor orqc. Hnangv naaic nor mienh mingh naaic yinh yaac zoqc nyei weic zuqc naaic Saangv Ngaam nyei laangz yaac maiv doic orqc, bun ga'nyiec nyei mienh daaih camv weic zuqc naaiv deix caamx COVID nyei baengc yaac faanv camv nyei yiem ndiev orqc. Hnangv nor dangh mbuo tov daux gaux weic orqc, hnangv nor tov daux gaux weic naaiv dauh Naaiv Hin orqc, Naaiv Hin ninh nyei nqox duqv nzuonx seix mingh orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor tov daux gaux weic orn hnyouv taux naaiv dauh Naaiv Hin yaac caux jienv ninh mbuo nyei yinh orqc, yietc zungv haih zoux duqv liuc leiz duqv sung orqc. Hnamv daaih mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo duqv liuc leiz sung nyei fai, mv baac dongh wuov duqv jiu tong daaih duqv zipv hiuv taux se hnangv naaiv oc. Liuz aengx maaih dauh orqc, maaih dauh heuc Haac Meih nor orqc, ninh gorngv ninh tov daux gaux weic i dauh, ninh gorngv tov daux gaux weic Zeux Guei Jiem orqc, dongh butv baeng-ceu wuov orqc, siang-sienx ninh hmuangv doic mv sienx, mv baac ninh ganh sienx butv baeng-ceu wuov. Aengx Nziaaux Saan Meih orqc, butv baengc bueix jienv maiv haih mingh haaix, kouv haic nor orqc. Naaiv yaac benx yietc norm daux gaux waac. Liuz aengx caux jienv naaiv dauh Lai Ti Lai nor orqc, ninh gorngv ninh daux gaux weic ninh yaac daux gaux weic ninh nyei jiu-baang orqc. Hnangv naaiv nor die dorh mbuo orqc, div mbuo yaac daux gaux weic naaiv deix hoc dauh orqc. Hnangv naaiv nor yaac daux gaux maaih dauh oc, maaih dauh ndau wuov, maaih dauh heuc Meih Jaaux orqc, fai Zeux Meih naaic, yiem hnamv daaih yiem Meiv Guoqv, ninh fiev Meiv Guoqv nzaangc daaih. Ninh gorngv heuc daux gaux weic deix ninh nyei sieqv heuc Kathy nor orqc, ndau wuov, weic zuqc ndau wuov Kathy nyei ndau wuov m'jangc dorn naaic benx ndau wuov mba'nziu baengc, liemh zeih siepv-siepv nyei mingh. Naaiv mv duqv hnangv gorngv mbuo hiuv duqv gorngv benx mba'nziu baengc mingh nor ninh mingh siepv haic orqc, mv haih duqv gorngv waac la'haaix, mv haih duqv hnangv nor hiuv hiuv daaih liemh zeih liemh zeih mingh nor zoux bun ninh mbuo hmuangv doic nor gengh haih maaih hnyouv nzauh fai maaih ziex nyungc dongh mbenc mv gaengh sung nyei jauv orqc. Yie hnamv daaih weic zuqc mingh duqv siepv haic benx nyungc baengc naaiv. Naaiv ninh gorngv heuc daux gaux weic deix ninh nyei sieqv heuc Kathy nor oc. Dauh ndau wuov Meih Jaaux, ninh nyei laangh orqc, ninh nyei laangh duqv nzuonx seix orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor mbuo daux gaux weic orqc. Hnangv naaiv nor yie div mbuo yietc zungv orqc maaih buonc juangc jienv daux gaux weic naaiv deix hoc dauh oc. Orqc, ninh mbuo daux gaux orqc. Ziouv aac, Ziouv, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo oix zuqc bangc meih, jouh meih, kaux meih, weic zuqc meih zoux yie mbuo nyei qaqv, zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv yaac zoux yie mbuo ndau kaux dorngx. Yie mbuo oix zuqc bangc meih, jouh meih, tengx jienv yie mbuo yiem naaiv norm baamh gen, dongh maiv wuonv nyei baamh gen. Ih hnoi maaih ziex nyungc nyei sic cuotv, njang hnoi yaac mv hiuv duqv gorngv aengx maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, dongh zoux bun yie mbuo ndortv hnyouv fai dongh yie mbuo zuqc buangh nyei. Lengc jeiv nyei yiem naaiv dongh naaiv dauh Naaiv Hin dorc, Ziouv aac Ziouv, dongh ninh buangh nyei sic se dongh ninh nyei m'jangc dorn liemh zeih duqv nzuonx seix mingh, zoux bun ninh nzauh haic. Ziouv aac Ziouv, mv zeiz ninh ganh hnangv, caux jienv naaiv dauh ninh nyei m'jangc dorn nyei mienh muoz, cien-ceqv gorx-youz dorh muoc yietc zungv dongh nzauh haic weic zuqc ninh mbuo mv duqv mbenc hnyouv, mv hiuv duqv, mv duqv mbenc hnyouv, mv baac liemh zeih dongh ninh mbuo hnamv nyei yietc dauh mienh duqv nzuonx seix mingh leih jienv ninh mbuo, leih nqoi ninh mbuo yiem naaiv baamh gen mi'aqv. Ziouv aac Ziouv, tov meih ganh tengx orn hnyouv taux naaiv deix yiem buangh zuqc nzauh nyei naaiv deix caamx nyei naaiv deix yietc zungv mienh muoz oc, bun ninh mbuo duqv Tin-Hungh liouc Tin-Hungh nyei orn hnyouv nyei qaqv njiec taux ninh mbuo dauh dauh, dongh ninh mbuo mun hnyouv nzauh jienv yiem, mv gunv mv dauh jangc dorn nyei maa fai domh mienh fai caux jienv ninh nyei auv fai, Ziouv aac Ziouv, caux jienv ninh fu'jueiv fai, tov meih ganh orn hnyouv. Lengc jeiv nyei mbuo aengx jangx taux naaiv dauh Meih Jaaux, dongh ninh gorngv taux ninh nyei sieqv, ninh nyei m'jangc dorn dongh benx mba'nziu nyei baengc liuz liemh zeih duqv nzuonx seix mingh yaac fih hnangv nyei. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo baamh mienh, yie mbuo za'gengh haiz siev mv duqv, yie mbuo za'gengh haiz nzauh, Mv baac Ziouv aac, tov meih ganh orn hnyouv njiec taux naaiv dauh Kathy oc, dongh ninh hnyouv mun haic, nzauh haic nyei. Ziouv aac, yie mbuo mv bieqc hnyouv taux dongh ninh nzauh haic nyei dorngx, hnyouv mun haic nyei dorngx, mv baac Ziouv Tin-Hungh zungv hiuv nyei. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv taux naaiv dauh Kathy caux jienv ninh nyei m'jangc dorn nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv orn hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, naaiv deix sic cuotv daaih oix zuqc bun yie mbuo jangx taux gorngv yie mbuo baamh mienh nyei maengc yiem naaiv baamh gen se maiv wuonv. Ih hnoi ziangh njang hnoi mv hiuv gorngv yie mbuo haih duqv ziangh fai, haih zuqc nzuonx seix fai, haih buangh haaix nyungc sic cuotv daaih fai, yie mbuo maiv hiuv duqv. Hnangv naaic nor, dongh yie mbuo maaih qangx yiem ih hnoi dongh yie mbuo zuqc se maaih ziangh hoc, yie mbuo oix zuqc gan longx Ziouv Tin-Hungh, sienx longx Ziouv Tin-Hungh, hnamv Ziouv Tin-Hungh, zoux ei jienv Tin-Hungh nyei eix mingh. Ziouv aac, Ziouv, weic bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo sienx kaux meih, zipv meih zoux yie mbuo Njoux Ziouv. Mv gunv ih hnoi maaih hnyouv sic cuotv fai njang hnoi yie mbuo zuqc liepc naaiv baamh gen mingh, mv baac yie mbuo duqv nzuonx yie mbuo yietc liuz biauv, nzuonx taux wuov tin-dorngh guoqv njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Hnangv nor tov meih ganh tengx bun naaiv deix maaih lamh hnamv nyei jauv orn yie mbuo hnyouv, yaac bun yie mbuo oix zuqc mbenc ziangx yie mbuo nyei maengc, zanc-zanc oix zuqc zuov jienv zoux horpc nyei jauv oc. Ziouv, yie mbuo laengz jeiv nyei aengx jangx taux naaiv dauh Hatc Meix dongh ninh duqv fiev daaih gorngv taux i dauh zeux gueih jiem dongh ninh butv baengc daaih, butv baengc ciou daaih, zanc-zanc ciou kouv, mv gunv ninh nyei hmuangv doic mv sienx, mv baac Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh tengx jienv yiem naaiv dauh ninh nyei baengc, dongh ninh butv nyei baengc ciou. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh, tov meih sung meih buoz maaih qaqv maaih hatc maaz nyei buoz maan zorc ninh. Maiv maaih yietc nyungc baengc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maiv haih zoux. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh zungv bun zorc mbaih mienh haih zungv jiez sin yangh jauv, m'zing maengh haih mangc duqv buatc, mv haih gorngv waac, zungv haih gorngv cuotv waac daaih. Daic nyei mienh zungv haih nangh jiex daaih. Naaiv se meih nyei hatc maaz, meih haih zoux duqv. Mv baac yie mbuo zorqv naaiv dauh butv baengc ciou bun meih, meih ganh haih tengx ninh zorc ninh, ninh bun ninh sin zaangc haih longx daaih, gauh longc jienv jiex, mv zeiz sin zaangc hnangv, mv baac lingh wuonh nyei baengc haih bun ninh haih duqv zorc longx yiem ninh nyei lingh wuonh caux jienv, bun ninh hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh gan longx, Ziouv Tin-Hungh yietc hnamv Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv, mv gunv mbuo yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen yie mbuo butv nyei baengc, mv baac mv deix baengc maiv haih zunc jienv yie mbuo mingh wuov tin-dorngh hnangv Laa^saa^latv, dongh ninh yiem naaiv baamh gen ninh zuqc butv fangx, butv laaix, butv baengc kouv haic, mv baac dongh ninh leih nqoi naaiv norm baamh gen mingh, dongh ninh mv duqv zorc longx yiem naaiv baamh gen, mv baac ninh taux wuov tin-dorngh naaiv deix baengc zungv ndutv nzengc aqv. Taux wuov tin-dorngh ninh duqv njien-youh orn-lorqc haic. Ziouv aac, nor bun yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx kaux Ziouv Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh nyei qaqv tengx, aengx jangx taux naaiv dauh Saan Meix butv baengc daaih bueix jienv maiv haih mingh haaix. Ziouv aac, gengh yie mbuo gengh korv-lienh haic, ninh kouv haic, dongh ninh yiem jienv naaiv baamh gen, dauh dauh butv baengc nyei mienh yaac kouv haic, dongh ninh mbuo yiem jienv naaiv baamh gen yaac fih hnangv nyei. Tov meih ganh tengx, tov meih ganh orn hnyouv, dongh ninh mbuo kouv nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo mun nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo maiv lamh kaux nyei ziangh hoc, mv baac bun ninh mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh, maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh, maaih hnyouv qaqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh tengx aengx lengc jeiv nyei jangx taux dorc Liuz Ziou, ih hnoi yie duqv mingh caux Wang Paaix jiu-baang doic zoux leiz-baaix, yaac aengx fih hnangv nyei duqv mingh mangc dorc, daux gaux weic dorc, buatc dorc ninh gengh kouv nyei. Ziouv aac, Ziouv, weic ninh nyei baengc yiem wuov piom wuov. Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh, tov meih sung meih buoz, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei buoz tengx zorc dorc oc. Ziouv aac, Ziouv, bun dorc haih kaux Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, kaux Tin-Hungh nyei hatc maaz bungx hnyouv yaac maaih sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih zoux duqv nyungc-nyungc. Hnangv naaiv yie mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh tengx naaiv dauh dorc, tengx Liuz Ziou dorc oc, haih zorc longx ninh baengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv taux ninh mbuo hmuangv doic, m'jangc dorn ninh fu'jueiv, sieqv fai dongh ninh mbuo zuqc goux mangc maa fai nzauh nyei jauv fai, mv baac bun ninh mbuo haih maaih hnyouv qaqv yiem Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo mv buangh zuqc, yie mbuo mv zeiz naaiv deix mienh, yie mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv mun nyei jauv fai nzauh nyei jauv, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Hnangv nor tov meih ganh orn hnyouv njiec taux naaiv deix yietc zungv dauh dauh butv baengc nyei mienh fai buangh zuqc zeqc naanc nyei mienh fai hnamv nyei mienh duqv nzuonx seix nyei. Hnangv nor yie mbuo zorqv naaiv deix yietc zungv dauh dauh fungx yiem Tin-Hungh m'zangc orv. Tov meih ganh tengx oc, korv-lienh oc. Yie mbuo laengz zingh weic ih muonz aengx duqv juangc jienv hoqc hiuv taux hmuangv doic nyei jauv. Yie mbuo hoqc ziangx yaac tov ganh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng, gorx-kaeqv caux jienv yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz caux jienv yie duqv zipv qaqv zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, dongh yie mbuo hoqc hiuv nyei, yie mbuo haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc, yiem yie mbuo hmuangv doic weic haih ceix yie mbuo haih maaih hmuangv doic wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo laengz zingh ceng taaih meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 O, laengz zingh oc laah, laengz zingh meih daux gaux weic ziex dauh. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh haaix dauh meih daux gaux waac yaac za'gengh jangx taux ziex dauh. Yaac mienh muoz se gorngv maaih haaix dauh oix fiev daaih yie mbuo mangc maiv buatc fai piatv zuqc fai nor tov zuiz oc. Yie hnamv daaih nziex maaih camv dauh mv bei, weic zuqc yie buatc mbuo fiev daaih liemh zeih tiux faaux siepv haic nor yie mbuo mangc mv hingh. Naaiv se mv faix hnyouv oc, tov zuiz. Mv baac hiuv duqv gorngv mbuo fiev njiec naaiv nor yie mbuo daux gaux weic hnangv jangx laaih ninh daux gaux nor se nzuqc zunv daux gaux nor Tin-Hungh hiuv nyei lorqc. Tin-Hungh haih tengx meih mbuo fih hnangv nyei. Laengz zingh. Yaac laengz zingh fin-saeng dongh ih muonz njaaux taux gorngv taux oc, la'nyauv nyei sic fai nyei jauv la'haaix jangc dorn cietv dorn hnamv fih hnangv. Mv baac za'gengh laengz zingh haic. Yie jangx taux maaih douc nor ndau wuov, mv nyei cietv dorn dongh ndau wuov ninh butv norm ndau wuov, mbuo gorngv Janx-Taiv waac heuc มะเร็ง fai cancer naaic. Maaih douc nor dongh ninh baqv ndie ziangh hoc naaic ninh kouv gorx, ninh mv haih caux yie gorngv waac, ninh mv haih caux yie nzaeng jaax, ninh mv haih caux yie, mv haih gorngv hiuv aqv, daaih bueix jienv daaih yopv yopv hnangv nor, yie haiz kouv gorx. Dongh norm ziangh hoc yie nzauh gorx, yie oix bun ninh jiez sin caux yie nzaeng jaax, caux yie gorngv waac hemx yie. Ninh mv haih aqv, norm ziangh hoc ninh mv haih mi'aqv. Laah, maaih sengx gaax se gorngv maaih meih sieqv dorn, meih sieqv dorn naaiv caux meih nzaeng jaax, meih hemx ninh njiec njiec ndor, meih gorngv longx njiec njiec ndor, naaic ninh mv haih hemx meih, mv caux meih nzaeng jaax naaic se zengv ndor. Yie hnamv daaih meih gauh kouv dingc aqv, meih gauh fai gauh nzauh dingc aqv. Meih oix bun ninh haih gorngv waac, haih hemx meih, haih caux meih nzaeng jaax daaih gorngv meih, naaic se ceix meih, oix bun meih longx fai bun zoux dorngc bun hemx meih, nzaeng meih. Mbuo ganh yaac maaih baengh orn lorqc, yie duqv seix jienh norm mueiz naaiv haiz. O, se gorngv ninh mbuo maiv hemx mbuo, mv haih caux mbuo nzaeng jaax, mv haih gorngv hiuv mbuo, daaih kungx gorngv, gorngv hiuv haic njiec njiec ndor, gorngv hiuv haic njiec njiec ndor, liuz dangh wuom-mueic, ga'naaiv, mbuo mingh ga'naaiv น้ำลาย aqv. Wuom-nzuih, wuom-nzuih, zanc liouh liouh cuotv naaiv nzauh loh, nzauh dingc, mv haih zoux nyei aqv. Nor mbuo oix bun ninh za'gengh haih gorngv waac, gorngv waac daaih hemx mbuo, caux mbuo njaaux mbuo, haaix nor ceix jienv mingh lorqc. Hnangv gorngv fin-saeng gorngv joux waac nor gorngv, meih yaac ceix yie, yie ceix meih. Gorngv waac se mv gorngv gorngv seix fai gorngv longx fai daaih hnyouv daaih feix zuqc ceix doic nyei hnyouv oc. Laengz zingh Ziouv. Hnangv nor se laengz zingh fin-saeng oc, yaac laengz zingh laaih, yaac laengz zingh ziex dauh yie naaiv. Hnangv nor se ih muonz se baengh orn nyei buonc njormh. O, haav bung se baengh orn nyei mingh zoux leiz-baaix oc. Ceng Ziouv. Hnangv nor, baengh orn nyei oc, mbuo zoih buangh jiex. Laengz zingh gorx-kaeqv caux jienv laaih lorqc. Laengz zingh mbuo camv haic. Hnangv nor, bye bye, Tin-Hungh ceix fuqv.